Assalamu alaikum and welcome to Dialogue with the Youth. So, and once again, in Gunjur Online TV, you are once again with your presenter, Mr. Ibrahim Skatral Janneh. And today is once again on the 9th of December 2020, the time in UK, United Kingdom, or in England, in Leeds, and in the Gambia is about 7:15 o'clock Eastern Time. In US, hopefully, might be predictably, the time will be around the same, about nearly 2:15 o'clock. And today we have a riveting topic to discuss. You know, the kitchen come back to the roots. You know, we're going to talk about the issues about Gunjur. You know, this is all about in the book that was written by one of our students, whom I will going to reintroduce later on, you know, about the autobiography of Sheikh Sherifata Bojang. And in that, you know, it's an autobiography of the Gambia and Gunjur. You know, so this is a very, very interesting topic. And once again, I have Suleiman Tumani Danjo, you know, who is the author of the book, and he's going to be asked about questions and some of the doubts and some of the misunderstandings in the book, you know. But I'm really, really excited that you're going to enjoy, you know, this book and you're going to enjoy this story. Welcome, Mr. Suleiman Tumani Danjo. Welcome, brother. Yeah. Yo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mr. Janneh, abaraka baake, m be kontonna baake. Niŋ ali la committee moolu muumee bee, mennu bee be Gunjur Online TV ɲiŋ to. Wo koolaa ka lamoyirilaalu muumee bee kontoŋ, moo wo moo be dinkiraa wo dinkiraa, aniŋ juubeerilaalu muumee bee, ka bee kontoŋ, moo wo moo be dinkiraa wo dinkiraa. Ka a fo ali bee ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo, wa alaikum salam. M baadiŋolu, m be ali bisimilaayi la, m be ali kontonna n na programoo to, n ka a fo miŋ ye, n niŋ fondinkeelu ka kacaa programoo miŋ to, n ka a wo Gunjur Online TV, ka a fo a ye Dialogue with the Youth. So, You know, bii n naata muruŋ jaŋ ne, bii mu araboo le ti, December karoo tili 9. Ntolu la England Leeds jaŋ time be ɲaamiŋ, wo le mu miniti 17, wo le tambita talaŋ 7 la. You know, Gambia fanaŋ time o be wo le to, America ŋa a miira miniti 17 tambita talaŋ 2 la, salifanaa tambita domandiŋ a maŋ mee baabaake. You know, bii m be na programme o miŋ discuss la, wo le mu ŋa bukoo miŋ start ka a kacaa. Bukoo miŋ i ye a safee ka Sehu Sharif Hatab Bojang, you know, n na ustaz baa, puru ka a la life story fo, wo le mu kabiriŋ a dindiŋ, a naata ɲaadii le, a bondita suŋolu miŋ bala, niŋ a la karaŋolu, fo a ye a la daawa, a ye a londi Gunjur ɲaamiŋ, aniŋ Gambia, m be wo le kacaa kaŋ. Moo miŋ ye bukoo safee, wo le mu a la karambunto taaliboo doo ti, a la taaliboolu la taaliboo, wo le ye wo bukoo safee, i ka a fo a ye Sheikh Suleiman Danjo, or Sheikh Suleiman Tuman Danjo. Bii bukoo ɲiŋ, kunuŋ ŋa kumaasi ne wo programme doo, ŋa n taata West Africa, bari bii n futata Gambia, bii n futata Gunjur faŋo le to. You know, bari m maŋ futa Sehu Hatab faŋo la, bari n futata minnu fanaŋ na, wolu fanaŋ mu n naanaŋ baalu le ti, baawo ka bo n na Matura Ture la, ŋa wo soto jee, ŋa Ɲonko Dabo soto, ŋa Manjanfiŋ soto, Bunja Jane, ŋa Sitakoto Jamme soto, you know, doolu ka a fo a ye Sitakunda Jamme, yoo, aniŋ Meseŋ Dabo, ŋa wolu fanaŋ soto, ŋa Mama Calon Sawo fanaŋ soto, minnu ye a loŋ ko. So, ɲinnu mu Gunjur la baluumaalu le ti, you know, minnu ye a loŋ ko. Bari i naata ɲaamiŋ, dindiŋ jamaa maŋ wo loŋ, hani keebaa jamaalu maŋ a loŋ. Aniŋ doo diyaamoo fanaŋ siyaata jee, i keta tentiŋ ne. Bari bukoo ɲiŋ, a ye kuu jamaa koyindi le, niŋ a diyaata Ala ye, n niŋ Sheikh Suleiman Danjo be ɲiŋ kuwolu kacaa la. Suleiman, janniŋ m be i bula la puru ŋa kacaa kumaasi, wo le mu, you know, the founding of Gunjur City, i ye a foloo wo le ɲaama, aniŋ Matura la arrival, i ye a fo wo le ɲaama, Matura naata Gunjur ɲaadii le. Gunjur foomuta ɲaadii le, aniŋ Matura Ture naata Gunjur ɲaadii le. Baawo, bari janniŋ m bi taa la wo to, m be n faŋ sunna musoo kontoŋ na, Mariama Juware, a be kontoŋ na, a fanaŋ be beŋo to jaŋ, m be Sehu Umar Fuuti Bojang fanaŋ, m be wo fanaŋ kontoŋ na, Bojang kundankoolu, m bi naa je la le, wolu fanaŋ na story naata ɲaamiŋ, baawo Kombo la, itolu loŋ mansadiŋolu ti Kombo. You know, bari m be wo story fanaŋ be futa la wo la le, m be Famatin Jamme, m be wo fanaŋ kontoŋ na, a fanaŋ bi jaŋ, a be moolu bee kontoŋ na. Suleiman, yoo, m be kuwo murundi le la, puru i ye kumandiŋ fo n ye, you know, Gunjur a sotota ɲaamiŋ, a too Gunjur a naata ɲaadii le, aniŋ moo miŋ ye a too laa, wo lemu ɲiŋ Matura ti, you know, a naata Gunjur ɲaadii le, aniŋ biriŋ a naata a ye moolu miŋ tara jee, i bisimila Suleiman. Yoo, a baraka baake, Mr. Janneh, a baraka baake. Hani kabi komi ka programme juubeelaalu muumee bee, ka i bee kontoŋ kumpena, komi ɲiŋ mu ɲoo karandoo le ti, baawo komi safeeroo ate mu feŋ ti miŋ a maŋ sonoyaa. Bari bituŋ, lonnaalu ka meŋ fo doroŋ, hadamadiŋo niŋ i ye wasa, niŋ i ye feŋo safee, a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ komi i fanaŋ ye a taa moolu le bulu, a kana ke ɲiŋ ti komi ko kunfeetoo miiroo loŋ. Yoo, koolaa fanaŋ komi Gambia, tooɲaa, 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 Gunjur saatewo, saatee le mu a ti miŋ ye a loŋ komi Gambia, komi a ɲoŋ dooyaata baake Gambia saateelu kono. Saatewo ɲiŋ a ɲoŋ dooyaata baake Gambia saateelu kono. Baawo, nte ŋa Gunjur le la kuwo safee jaŋ, ɲiŋ kamma la kitaaboo be dendiŋ Gunjur kuwo le la. Niŋ wo nte ŋa Gambia dulaa jamaa la kuwolu kisikisi. Biriŋ Badibu fo Kiyaŋ, fo Jimara, fo Jara, fo ntolu faŋ na boloŋ kono, na boloŋ baa kono jana. Ŋa kuu jamaa le kisikisi jee, bari bituŋ, ɲiŋ kitaaboo kono, n ye a je komi Gunjur kuwolu le siyaariŋ jee, baawo m be kitaaboo safee la moo meŋ na kuwo to, wo mu Gunjurunkoo le ti, wo le mu Sheikh Hatab Bojang ti. Woto niŋ n ko m be wo ɲaama Sheikh Hatab Bojang mu Gunjurunkoo le ti, niŋ i be diyaamu la wo la kuwo la, fo i ye Gunjur saatewo faŋo. Hatab, Hatab, Hatab. Saayiŋ Hatab a bota muŋ to? Gunjur. Saayiŋ muŋ ne mu Gunjur? Gunjur be ɲaadii le, janniŋ Hatab ka naa? Gunjur, muŋ ne ye Gunjur faŋ sii? I ye a je le. So, komi fo i si muru kooma, puru i ye moolu hakkiloo ɲiŋ sabatindi noo, puru n kamala ko i si kuwolu fahaamu noo ɲaameŋ. Yoo, n lafita meŋ fo la, wo le mu Gunjur komi history lonnaalu ka a saata ɲaameŋ, aniŋ nte fanaŋ na kisikisirindiŋo to, aniŋ niŋ Gunjurunkoolu faŋ alifaalu la kacaa, baawo niŋ moo meŋ kacaata siyaata jawu, jawu, jawu ke Gunjurunkoolu kono. Mennu ye a loŋ ko wolu, keebaalu le meŋ ye a loŋ ko doolu bi jee, wolu be sanji 85, doolu 83, doolu 80, doolu 75 butuŋ. A munta komiŋ ko ɲiŋ history ŋa wolu fembaata moolu mennu bulu, wolu maŋ ke moo ti mennu ye a loŋ ko niŋ i si a fo ko niŋ sanji 60 diŋolu le mu, maŋ ke wolu ti. Bari 60 i santo i be wolu le to. Bari butuŋ wo faŋo fanaŋ bee maŋ ke feŋ ti, bari kitaaboolu fanaŋ be keeriŋ mennu ye a loŋ ko alhamdulillahi, komiŋ Gunjuru la kuwo doo fota jee, bari butuŋ a maŋ daŋ wo fanaŋ na, Gunjuru fondinkeolu be keeriŋ mennu ye a loŋ ko i karanta, i ye history karaŋ, wo fanaŋ be keeriŋ Gunjuru, i ye Gunjuru faŋo fanaŋ na kuwo, kuu jamaa loŋ jee, aduŋ i ye safeeroo ke a la fanaŋ, wo koolaa tubaaboolu fanaŋ ye safeeroo ke Gunjuru la kuwo la. Baawo tubaaboolu ye a safee le, Ankaleelu ye a safee, Faranseelu ye a safee, i bee ye a safee. Baawo i bee le niŋ i takita ɲoo la, i bee le niŋ i busata ɲoo la. Yoo, baawo niŋ i ye a moyi Kombo, Lisilaamoo la janjaŋ Kombo, Ala taa koolaa Gunjuru loŋ. Yoo, silaŋ ŋa duŋ Gunjuru kono, Gunjuru komiŋ a munta komiŋ fiilallaa la ite ɲaameŋ doroŋ, n si a fo noo komiŋ 17th century. 17th century. Yoo, wo le mu waatoo ti meŋ ye a loŋ komiŋ Maam Toora. Maam Toora, ɲiŋ too ɲiŋ, moolu ka fooɲaa jamaa le ke too ɲiŋ na. Doolu ka a fo a ye ko Maama Toorankoo. Maama Toorankoo. Ŋa a miira wo m bee wo koto loŋ de. Toorankoo, wo le mu moo Fuuta Tooro. Yoo, Maama, wo le mu Maama Kewo. Maama Kewo. Maama Toorankoo. Yoo, doolu si a fo a ye Maam Toora. Doolu si a fo a ye Imaam Toora. Imaam wo mu Araabu kaŋo ti, komi ɲaatonkoo, Alimaami Baa. Alimaami Baa, komi meŋ mu Toorankoo ti. Baawo wo tumoo nuŋ to na moolu jamaa jamaa, i ka moo kumandi a kontoŋo la, waati doo bi jee i si a kumandi a boo dulaa la. Sako faŋ niŋ i boo dulaa, niŋ i keta tumarankewo ti, i boo dulaa keta tumarankewo ti dinkiraa, be dinkiraa meŋ to. Misaali be Gunjuru wo tumoo 17th century maafaŋ na, wo tumoo Gunjuru loo tundoo to, wo tundoo to, wolu niŋ Fuuta maŋ ɲoo soto baake Tooro. Niŋ, saabu la komi niŋ moo bota naŋ Fuuta Tooro, a futata wo dulaa to waatoo ɲiŋ na, i be a je la a be ke la i fee kuu kutoo ti, komi Fuuta Tooro too ɲiŋ be ke la i fee kuu kutoo ti. Wo le ye a saabu i si a kumandi wo too ɲiŋ na. Bari butuŋ komi keebaa ɲiŋ a too faŋo le mu a Sheikh Uthman Touré. Lonnaa baa baa kataŋo maa ti de. A bota saatewo meŋ to, Fuuta Tooro. Saatewo ɲiŋ hani bii a be keeriŋ ne, hani niŋ i ye maapoolu juubee, i be a tara la komiŋ ko Fuuta, komiŋ saatewo be, komiŋ saayiŋ teŋ, wo tumoo nuŋ saatewo ɲiŋ a be Mauritanie, Sénégal, Mali, a be wolu teema. Bari saayiŋ teŋ a be Sénégal le kono saayiŋ niŋ komiŋ Fuuta. I ye a loŋ ko tumoo meŋ ne dulaa talaa. Bari Gunjuru saatewo ɲiŋ saatee baa kataŋo meŋ ye a loŋ komiŋ Sarakulloolu aniŋ Jaakankoolu, wolu le ye saatewo ɲiŋ loo. Sarakulloolu niŋ Jaakankoolu, wolu le ye saatewo ɲiŋ loo. Yoo, i ye a je le. Wo butuŋ i niŋ Fuloolu jakasita jee, i niŋ Fuloolu siita. Bari butuŋ wo saatewo ɲiŋ, i ka a fo jee Gunjuru. Gunjuru faŋo maŋ ke Mandinka kaŋ ti. Bari komi Sarakulle kaŋo, moolu mennu ye Sarakulloo moyi, i be a namu Gunjuru ti. Bari Mandinkoolu la kaŋo faŋo maŋ guu, harafoo meŋ mu guu ti. Mandinkoolu la kaŋo faŋo maŋ a soto. Mandinkoolu ye kaa le soto, kaa, kii, kuu. Mandinkoolu ye wo soto. Wo le ye a tinna moolu mennu kontoŋo mu Gasamma, Mandinkoolu ka a fo i ye ko Kasamma. I ka a ke kaa ti, i buka a fo noo gaa. Mandinkoolu la lasiloo la, m maŋ a fo bii Mandinkoolu de, nunto Mandinkoolu, wolu maŋ gaa soto. Wolu maŋ gaa ɲiŋ soto. Bari kaa le be i bulu, harafoo mu kaa le ti. Yoo, komiŋ Gunjuru too ɲiŋ, komiŋ Sarakulloolu wolu le ye gaa soto, aniŋ Jaakankoolu. Mandinkoolu maŋ gaa soto, Mandinkoolu ye kaa le soto, kaa. Yoo, a munta komiŋ tumoo meŋ na ɲiŋ alifaa naata 17th century, a naata Gambia, a bota naŋ wo maafaŋ na komiŋ ka naa naŋ Gambia, komiŋ tundoo to, tundoo meŋ mu Kombo tundoo ti. A naata tumoo meŋ na a futata fenkoo to, a too duŋ, ate, a kiliŋ maŋ naa de, aniŋ a la dimbaalu le faŋo de, aniŋ dimbaalu le mu, a dokoolu, aniŋ a la diŋolu, aniŋ a la taaliboolu, baawo lonnaa le mu i ti. Yoo, i ye wo naa le ke, komiŋ tumoo meŋ na i futata Birikama, baawo tumoo Birikama le mu mansakundaa ti, wo le mu mansakundaa ɲiŋ ti. Futata tumoo meŋ na Birikama, keebaa ɲiŋ, duɲoo ɲiniŋ Birikama mansa bulu, puru duɲaa ma, puru a si siidulaa soto noo, meŋ ye a loŋ komiŋ a si sabati noo jee. Yoo, baawo wo tumoo, lonnaalu jamaa bi jee wo tumoo, i ka bayimbayiŋo ke le komiŋ ka bo dinkiraa ka taa dinkiraa, komiŋ ka siidulaa ɲiniŋ, siidulaa meŋ ko jee le be itelu fee boo la. Bituŋ a ye wo naa le ke baafiŋ maafaŋo la, meŋ mu Tilijii maafaŋo ti, meŋ mu Baafiŋ ti. A ye wo naa le ke wo dulaa to, bituŋ a futata Birikama, n si a fo Kombo, bituŋ mansakundaa ɲiŋ meŋ mu Birikama ti, a taata jee, bituŋ a ye duɲoo ɲiniŋ mansa bulu, i ye siloo dii a la puru a si sii noo. A ye waatindiŋ ke wo Birikama kono jee, bari a maŋ naa mee jee, a bota wo kono ka funti ka taa Tilijiyo maafaŋ na, Baafiŋ maafaŋ na, wo le mu Fankasoo ɲiŋ maafaŋ na, komeŋ puru komeŋ ka ɲaamurumuruŋo ke siidulaa kendoo la meŋ ye a loŋ ko meŋ baata Feeboo la. Yoo, a munta wo le kono, a taata beŋ dinkiraa fee meŋ ye a loŋ komeŋ a ye moolu tara jee be sabatiriŋ jee, Saatendiŋo. Yoo, Saatendiŋo ɲiŋ, a tara Gunjuru, Baafiŋ na baatintiŋo to. Baatintiŋo to, komi Fankasoo ɲiŋ na baatintiŋo to. Saateriŋo tara jee, meŋ ye a loŋ ko Saateriŋo ɲiŋ, moolu mennu bi jee, i kontoo mu Daabo le ti. Wolu bota muntoo le, wolu bota Jine Bisaawo le, Gaabu. Wolu bota Gaabu le, i bota saatewo meŋ faŋo to Gaabu, i ka a fo jee ko Tendinto, Tendinto, Tendiŋo, komi teŋo damandiŋo, Tendinto. Saatewo ɲiŋ a be keeriŋ Gaabu, moo meŋ mu Gaabunkoo ti. Bari nte faŋo niŋ moo diyaamuta le, meŋ ye a loŋ ko meŋ, bari niŋ moo faŋo diyaamuta, meŋ ye a loŋ ko ate bota wo saatewo faŋo to. A ko n ɲe ko hani bii Daabo kundankoolu wolu le mu saatee tiyo ti. Aduŋ wolu le siyaata Tendinto, Gaabu. Ɲiŋ Daabo kundankoolu bota naŋ wo le to ka naa ka sii ɲiŋ dulaa to. Bari wolu la naa waatoo ɲiŋ, n na kisikisiri maŋ futa wo to. Bari a koyita ko wo meeta jawu, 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 jawu ke le. Wolu ye maatoora saaba baake le. Yoo, bari bituŋ Daabo kundankoolu be siiriŋ wo dulaa ɲiŋ to, ŋa a miira wo tumoo, meŋ mu i la alifaa ɲiŋ ti, walla n si a fo alifaa meŋ naata jee, walla alifaa meŋ ye jee tee. Baawo jamaa jamaa, waati doo bi jee, saatewo ka a toolaa, walla ka siidulaa toolaa, a ka ke kuu dantaŋ ti. Imma i ye a toolaa alifaa la, meŋ ye jee tee. I maŋ a je komi hani fula kundaalu, i si a moyi Saara Hammadi, i si a moyi Saara Paate, i si a moyi Saara Kere, i si a moyi Kere, Suruwala karoo la, i si a moyi Kere, Kere kaari, Kere kaari, Kere kaari. Yoo, so komi i ka saatewo toolaa moo la meŋ ye a tee, walla meŋ foloo naata jee wo siifaa. Walla i ye a toolaa kontoŋo la, walla komi i ye too jiibee meŋ diyaata itelu ye, i ye too ɲiŋ laa dii wo la. Bari bituŋ, saatewo ɲiŋ, keebaa ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a ye jee kumaasi, Daabo kundankoolu la keebaa ɲiŋ, komi safeerilaalu niŋ saatarilaalu, i ye too jamaa le fo a too to. Doolu ko a too mu Mama Talaji, Mama Talaji Daabo. Doolu ko a too mu Meseŋ Daabo ti. Meseŋ Daabo. Bari bituŋ, Meseŋ Daabo tooɲaa munta munu, wo le mu feŋo ti meŋ ye a loŋ komi moolu mennu ye information o dii nte la, jamaa taata wo le ti komi Meseŋ Daabo. Bari bituŋ, feŋ koteŋ si sahaa noo le meŋ maŋ ke wo ti, baawo komi taarihoo le mu. Yoo, wo Meseŋ Daabo ɲiŋ, wo le ye a saabu komi saatewo ɲiŋ, doolu ka a kumandi komi Meseŋ na saatewo, walla Meseŋ yaa, wo siifaa, walla Meseŋ kundaa, i ye a je le, komi Meseŋ na saatewo. Yoo, so, wo saatewo ɲiŋ, i la dinkiraa bi jee ka meŋ toolaa ko Sibindiŋo to. Sibindiŋo to. A juubee komi Daabo kundankoolu bota saatewo meŋ to, wo saatewo ka a fo saatewo ko Tendinto. Yoo, a juubee, i la ɲiŋ Gunjuru fanaŋ, i la dinkiraa i ye jee toolaa ko Sibindinto. N na ɲiŋ kumoolu maŋ ɲoo maa baŋ? Yoo, komi wo be wo le ɲaama. Wo le ye a saabu Sibindinto too ɲiŋ, wolu fanaŋ naa yiriwaa baake, hani saatewo ɲiŋ boyiriŋ koolaa. Yoo. Bari bituŋ, i be wo dulaa meŋ to, Imam Usman Touré, meŋ mu Maam Toora ti, a naata, a ye wo naa ke tumoo meŋ na, aniŋ Daaboolu la keebaa ɲiŋ, aniŋ a kaccaata puru a si sii noo i siŋ na jee. I ye a je le. Bituŋ keebaa ɲiŋ, a ko a ye ko baasi te jee, komi keebaa, wo tumoo baawo moolu, moo wo moo, komi family wo family, i ka i fansuŋ dulaa tee, woto i ye sii jee, woto atelu kontoŋ dammaa le ka tara wo to. Yoo, so silaŋ, Daabo kundankoolu ye wuloo dii a la, wuloo meŋ i ka a fo jee ko, bii n ka a fo jee komi Jimindaare, bii n ka a fo maafaŋo meŋ Jimindaare. Yoo, maafaŋo ɲiŋ, i ye wo maafaŋo ɲiŋ ne dii a la. Baawo Daabo kundankoolu, komi wolu be sutiyaariŋ baa le la. Bari i ye ɲiŋ doŋ, komi bii Gunjuru maafaŋo na, wo le komi tiliboo maafaŋo na, Jimindaara ɲiŋ be Daabo kundankoolu la saatewo tiliboo maafaŋo na, bari i ye wo dulaa ɲiŋ fenke a ye. I ko a ye ko puru a ye wo to tee. Aniŋ buta fanaŋ niŋ a la dimbaalu, aniŋ a la taaliboolu, taata komi ko dulaa seneyandi ka jee tee, jee seneyandi butu i ye i la sabati dulaa loo jee. Tumoo meŋ na a be wo sabati dulaa, loo dulaa to, bituŋ a la wo, comme ate la sii dulaa, ate la wo sii dulaa, bituŋ a ye jee toolaa ko Gunjur. Wo le mu a bota saatiŋo meŋ to, Gunjur. Silaŋ, janniŋ ate ka naa, ŋa a fo ko Daaboolu le bi jee. Bari i be siiriŋ Fay. Biriŋ ate fanaŋ naata, a maŋ sii Daaboolu kono komi teema de, bari wolu le ye kenoo dii a la, i bala jee, i sinna jee, i fee jee, pour a ye sii jee, wo le keta diimindaari maa faŋo ɲiŋ ti. Bituŋ ate siita wo to, a ye jee toolaa Gunjur. Bari bituŋ, Daaboolu fanaalu komi, janniŋ wolu fanaalu ka naa wo tundoo kaŋ, moolu le tarata jee mennu maŋ ke Daaboolu ti. M maŋ a fo komi meseŋ kundaa jee to. Bari bituŋ, bii teŋ Gunjur, n ka a fo daameŋ ko Keɲekeɲe Jaameŋo. Keɲekeɲe Jaameŋo. Wo maafaŋo ɲiŋ na, wo loŋ komi kaatoo maafaŋo na. Niŋ Gunjur la baa siloo, baato siloo ɲiŋ, niŋ i ye a muta ka taa Gunjur, bituŋ maraa karoo loŋ kaatoo maafaŋo. Wo maafaŋo na, wo kenoolu meŋ fanaŋ be wo to, wo maafaŋo na, komi saatallaalu ye a sabatindi ɲaameŋ, aniŋ safeerilaalu fanaŋ doolu, komi moolu le be siiriŋ wo fanaŋ to, mennu ye a loŋ ko wolu le fanaalu ye Daaboolu saabaa wo tundoo ɲiŋ kaŋ, komi wo tundoo ɲiŋ kaŋ. Wo Baafiŋ tundoo ɲiŋ kaŋ, moolu bi jee mennu ye Daaboolu saabaa. Bari moolu bi jee mennu ye hani Birikama Mansakonda, hani Bojaŋ faŋ saabaa, aniŋ Kontewolu bee, aniŋ Jaatalu bee, moolu bi jee mennu ye i saabaa, wolu le mu Bayinunkoolu ɲiŋ ti. Wo Bayinunkoolu, wolu le faŋ faŋ taa mu Naaraŋ ti aniŋ Kombo. Naaraŋ niŋ Kombo bee, Bayinunkoolu taa le mu. A maŋ ke ntolu Mandinkoolu taa ti, a maŋ ke Fula taa ti, a maŋ ke feŋ feŋ taa ti, bari wolu le taa mu, wolu le foloo siita jee, komi moolu ye meŋ loŋ. Wolu ye kooma, moo maŋ a loŋ meŋ sabatita jee, bari a koyita ko wolu sabatita jee le, wo koolaa Mandinkoolu ye tara jee aniŋ sii toomaalu. I ye a je. So wo Bayinunkoolu, i ka i kumandi ko Biyaaroolu. Yoo, safeerilaalu ye kuma jamaa fo jee meŋ siyaata. Yoo, baawo komi kuwo meŋ ye a loŋ ko a meeta. Yoo, moo feŋ buka safeeri ke. Yoo, moolu ka a moyi moyi ɲoo la le. Yoo, aduŋ, meŋ fanaŋ ka a saata, doo bi jee niŋ a be a saata la, a si a saata pour a ye a faŋ faasaa. Doo bi jee wo si a saata pour komi a ka meŋ na kuwo saata, wo la kuwo maŋ diyaa a ye, bituŋ a ye a fo ɲaa doo meŋ nte wo ti. Wo ka a saabu komi kumoo ka siyaa ka ɲoo waaliŋ waaliŋ, bari bituŋ meŋ ye a loŋ ko sikkoo te jee muumee ke, wo loŋ komi Bayinunkoolu le be sabatiriŋ jee. Sikka kay te wo to. Bari bituŋ silaŋ wo Bayinunkoolu, fo hani bii, komi wolu faŋ faŋ, wo suŋolu faŋ, fo hani bii i be Gunjur le, wala fo hani bii i te jee, bituŋ diyaamoo si siyaa noo wo to, bari bituŋ meŋ ka koyita ko Bayinunkoolu le ka i bi jee. Yoo, so, wo Bayinunkoolu, i ko Biyayi, i ko nte mu Biyayi le ti. Biyayi. Bari saayiŋ Biyayi, saayiŋ i ka a fo Biyayoolu. Komi Tuurewolu, Jaanewolu, Biyayoolu. Bari saayiŋ Biyayoolu, a meeta a falinta a keta Biyaaroolu. I ye a je, a falinta. Komi kumoo niŋ a meeta ka faliŋ ne, a ye ke Biyaaroo ti. Komi Bojaŋ keta ɲaameŋ, kaccaa meŋ naa Bojaŋ fanaŋ to, Bojaŋ naata ɲaadii le. Fanaŋ faliŋo ne keta jee, faliŋo ne keta jee. I ye a loŋ ko a siyaata. I ye a je le. Bari hani Tuure faŋo, komi falindiŋ bi jee le, bari a maŋ wara. Baawo wolu mu Araaboolu le ti. Wolu mu Araaboolu le ti. Bari bituŋ, komi meŋ maŋ a loŋ, i buka a fahaamu. Bari bituŋ, komi i maŋ a je komi Tuure be siyolu bee kono, Tuure be siyolu bee kono. Fuloo bi jee, siyo bee Tuure bi jee. Because komi i maŋ ke la siloo, la suŋ faŋo maŋ ke moo fiŋo ti. So, komi, bari komi wo dulaa janfata le, kaccaa n te taa noo wo to. N lafita meŋ koyindi la, wo loŋ komi Biyaaroolu ɲinnu, wolu la kuwo, wolu le be siiriŋ wo Keŋkeŋ Jaameŋ maafaŋo na. Biyaaroolu ɲinnu, wala Biyaayoolu ɲinnu, Bayinunkoolu ɲinnu, wolu niŋ moolu si mennu siita, wolu le mu Dembalu ti aniŋ Saaɲaŋ. Nuŋ to, moo niŋ moo ye moo jiyaa, a niŋ a bee ka ke kiliŋ ne ti. A niŋ a bee ka ke kiliŋ ne ti. Yoo, bari doo bi jee, ite meŋ ye moo jiyaa, moo meŋ ye i jiyaa, i ye moo meŋ jiyaa, i si a kontoŋo faliŋ. A kontoŋo ke i kontoŋo ti. Bii teŋ Gunjuru faŋo kono, moo meŋ, komi family meŋ doroŋ bi jee, meŋ ye a loŋ komi n ka i kumandi kontoŋo meŋ na, la siloo kontoŋo maŋ ke wo ti. Wo siyaata, bari wo maŋ ke Gunjuru dammaŋ ti de, wo be Gambia, komi na ɲiŋ West Africa bee le mu wo ti. So wo be saatoo feŋ baa le to, soko faŋ Mandinka kundaa le to. Wo siyaata baake, komi nuŋ to aadoo be wo le ɲaama. Yoo, i ye a je le. So, niŋ i ye moo jiyaa, i si a kontoŋo faliŋ a ke i kontoŋo ti. Waati doo bi jee, i ye moo jiyaa, i ye wo moo meŋ jiyaa, niŋ a keta Misaali fee, a keta misilimoo ti, a maŋ ke misilimoo ti. Silaŋ, bari ite la jiyaa, a ye tuubindi. Saayiŋ wari doo bi jee, luntaŋ kasaŋo, a ye a taa bula. Jaatiyoo kasaŋo, a ye a taa bula, a ye luntaŋ taa taa. I ye a je le, wo fanaŋ bee ka ke le. Yoo, bari komi meŋ fanaŋ ye a loŋ ko fo a koyita, a koyita, saaɲaŋ niŋ wo biyaaroolu, aniŋ demboolu fanaŋ niŋ wo biyaaroolu, wolu siita le. Wolu siita le. Demba aniŋ saaɲaŋ. Yoo, silaŋ wo le jakasita. Niŋ kuŋ wo le ye a kinna komiŋ, wo kenkeŋ jaamoo, saabu wo kaatoo maafaŋo ɲiŋ na, wo kenkeŋ jaamoo ɲiŋ, wo maafaŋo ɲiŋ na, wo kenoolu melu bi jee, wolu le la kenoolu mu wolu ti, lasiloo karoo la. N maŋ bii loŋ de, baawo bii kay n maŋ feŋ loŋ kuwo to. Bari lasiloo kunuŋ ka diyaamu wolu la. Wolu le la kenoo mu wo maafaŋo le ti. I ye a je le. Yoo, silaŋ butuŋ, a keta wo le ɲaama. Saayiŋ, tundoo to, a munta komiŋ saatee fula bi jee. Bayinunkoolu yaa biyaaroolu. Daabokundankoolu yaa Meseŋkundaa. Meseŋ mu Mandiŋ kaŋo ti de, meseŋ, Mandinkoolu la kaŋo. Komiŋ feŋo meseyaata. Komiŋ kee meseŋ, kee meseŋ, bari silaŋ komiŋ baawo moolu la kaŋo la jamaa kiliŋ, komiŋ ɲiŋ mu kaabunkoolu le ti. I ka a ko meseŋ. I ye a je le. Yoo, i ye a je le. So, doolu ye too meŋ fo, meŋ mu Mama Talajii ti. Talajii, wo fanaŋ mu Mandiŋ kaŋo ti. Talajii wo. I ye a loŋ na moolu wo tumoo komiŋ, toolu komiŋ saayiŋ ne ntelu ŋa ɲiŋ Araabu toolu jamaa soto. Wo le saabu komiŋ, biriŋ tumoo meŋ na ŋa misilimeyaa soto. Bari wo tumoo n fanaŋ niŋ n fansuŋ toolu loŋ meŋ ye a loŋ ko i maŋ ke, komiŋ wo toolu i buka wolu moolu dulaa to fo niŋ i taata noo maafaŋo la, wo tumoo i ka wo toolu je. Yoo, so komiŋ a be wo le ɲaama. Yoo, komiŋ wo fenke ɲiŋ, wo Meseŋkundaa, i ka a fo daameŋ komiŋ Sibindiŋo to. Wo niŋ biyaaroolu yaa, daameŋ ye a loŋ ko bii ŋa jee duŋ daameŋ, wo loŋ komiŋ kenkeŋ jaamoo maafaŋ na. Wo niŋ to duŋ, Jimindaar. Baawo Jimindaar too mu too kutoo le ti. Baawo komiŋ Jimindaar, komiŋ Sheikh Jimindaar. Wo le naata sabati wo dulaa to, buti dulaa to la Jimindaar la. Bari niŋ wonte Dinkiraa too mu Tumbuŋo to, Tumbuŋo to. Manti Tumbuŋo to la, that's true, yes. Yoo, Tumbuŋo to loŋ, Tumbuŋo to, komiŋ Gunjuru kotoo loŋ jee ti. Maatora be siiriŋ wo le to. Maatora siita wo le to. Silaŋ, i be wo siyo to, i be siiriŋ wo ɲaa, i be siiriŋ wo ɲaa. Jaŋ kuu kiliŋ bi jee meŋ ye a loŋ ko a kummaata baake. Maatora niŋ Gunjuru mu misilimi kundaa le ti. Meseŋ kundaa maŋ ke misilimoolu ti. Biyaari kundaa maŋ ke misilimoolu ti. Bari i be siiriŋ, i la kuwolu be taa kaŋ, niŋ kuŋ bee be i la side, i be baluu kaŋ wo ɲaa, kayiroo kono, feŋ maŋ tara i teema. Nuŋ to na moolu, i be wo le ɲaama. Bari silaŋ, a ka taa le komiŋ misilimoolu la jika ɲimmaa, aniŋ i la alihaaloo la beteyaa, aniŋ i la civilisation o, wo ka a saabu komiŋ niŋ i niŋ kaafiroolu be siiriŋ, kaafiroolu ka ɲaa bo i fee, i ka lafi komiŋ puru i fanaŋ ke misilimoolu ti. I ye a je le. So, wo le ye a saabu komiŋ ko, i be wo siyo to, i be wo siyo to, Meseŋkundankoolu, Daaboolu la fondinkewolu, dindiŋolu, i ka taa Maatora la dimbaalu yaa kiliŋo la niŋ kaccaa, i ye a je le. So, i ka kaccaa, i ye a je le, wo kono, baawo i ka a je komiŋ ko Maatora ka a diŋolu karandi, aniŋ fanaŋ a la taalibe keebaalu ka dindiŋolu karandi jee, i ye a je le. So, walla wo to komiŋ i ka karaŋ, duŋ fanaŋ wolu la baluu ɲaa fanaŋ be keekundiŋ itelu taa ti. Wolu mu luntaŋo ɲaa wo ɲaa, bari wolu la baluu ɲaa be keekundiŋ itelu taa ti. Baawo, misaali fee bii teŋ, niŋ i ye a koroosi, Gunjuru baawo, komiŋ ntolu be Sambu, nte ŋa na karaŋo bee ke Sambu yaa ne. Yoo, m be siiriŋ jee komiŋ niŋ siiɲoolu bi jee meŋ ye a loŋ ko niŋ melu be siiriŋ. Melu ye a loŋ ko i maŋ ke misilimoo ti, siiɲoolu bi jee, ŋa a mira niŋ m maŋ toolu fo. Bari wo duŋ Sambu yaŋ, ntelu be karaŋ kaŋ wo le to, bari niŋ moolu be siiriŋ jee, melu maŋ ke misilimoo ti. Yoo, niŋ i ye a juubee ka a tara komiŋ wolu la baluu ɲaa, aniŋ sabati dulaalu faŋo, aniŋ alihaaloo faŋo, ka a tara komiŋ ko, aniŋ komiŋ civilisation jamfata ɲoo la baake, aniŋ kuu jamaa, meŋ ye a loŋ ko a siyaata. Yoo, biriŋ nuŋ taa wo le ɲaama. Misilimeyaa mu diinoo meŋ ye a loŋ ko a civilisé baake. Yoo, wo le ye a tinna Maatora la Gunjuru, ate la saatendiŋo Gunjuru, wo naata naa daraja ka tambi ɲiŋ dulaa doolu la. Wo ɲaa le butuŋ fondinkewolu, dindiŋolu, i ka ɲaabo Tuurekundankoolu fee. I ye a je le. Wo ɲaa le butuŋ i ka lafi komiŋ puru ka meŋ ke i fanaŋ ka a ke. Misaali fee, niŋ i be sali la, i fanaŋ ka paree puru i ye sali. Niŋ i be karaŋ kaŋ, i ka paree puru i ye Alkuraanoo muta i fanaŋ ye a karaŋ. Daabo kundaa dindiŋolu. So, biriŋ Daabo alifaalu ye wo loŋ, baawo moo wo moo, ite la yaa, i la feŋo, komi i ka tiitari wo le la. Wo tumoo wolu maŋ Isilaamoo, i ye meŋ loŋ, wo le mu komi ite Allahu jalla batu kuwo ye wo loŋ. So i fanaŋ ka tiitari wo le la. Baawo wo maŋ ke komi, wo maŋ ke sawoo ti, bari bituŋ, wo le mu feŋo ti meŋ be itelu fanaŋ bulu. Moo wo moo i taa, yoo, i ko i ka i taa le faasaa. Yoo, saayiŋ keebaalu maŋ naa soŋ wo kuwo la. I ye dindiŋolu, komi i ye a kata komi ka dindiŋolu bali puru ka taa ɲiŋ na dulaalu to. Bari bituŋ, dindiŋolu, a be le komi bii, hani i ye diŋ bali puru a ye taa football la, i buka kuu naa ma. Forcé a ka taa jee le, a ye taa ke. Yoo, ɲiŋ fanaŋ keta wo le ɲaama, dindiŋolu ka taa Dabo, ka taa maatoora la dulaa to, Gunjur jee, i ka kafu i ma jee. Saayiŋ, i ka paree komi ka karaŋ, ka Qur'aanoo muta ka karaŋ, walla komi ka walaa muta ka karaŋ, walla komi niŋ wolu be sali la, i ka paree komi kafu i ma niŋ i ye sali. I ye a je le. Woto i ka a suutee jaŋ komi ko, na misilime keebaa foloolu, i maŋ moolu forcé komi ka i ke misilimoo ti. Bari i daajii kuwo aniŋ i la maaɲaa, wo le ka moolu saba naŋ i kaŋ. So, wo ɲaa la Daaboolu faŋolu ye a suwandi i faŋ ye, moo maŋ i forcé, puru i fanaŋ ye tuubi, i ye ke misilimoolu ti. Bituŋ i la dindiŋolu ɲinnu, wolu le ye a saabu. Tumoo meŋ na dindiŋolu keereta Maatora ma, puru Maatora ye i karandi, i ye a je le Maatora ko i ye komi ko, alitolu te Alqur'aanoo maa noo la, niŋ a tara komi ali maŋ ke misilimoolu ti. Wo maŋ daa. Fulanjaŋo fanaŋ, ali te sali noo la n fee, ali niŋ n te sali noo la, baawo ali maŋ ke misilimoolu ti. I ka a ko saayiŋ n be muŋ ne ke la puru komi n fanaŋ si, ali la ɲiŋ, n fanaŋ si karaŋ ke noo, walla n si saloo ke noo. A ko ali be tuubi la le, komi ka shahada kumoo fo, wo le mu komi ka seedeyaa kumoo ɲiŋ fo. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Bituŋ, biriŋ tumoo meŋ na a ye wo fo i ye, i naata naa dindiŋolu kumaasa kiliŋ kiliŋ, komi i ka lafi, komi i ka tuubi. I ka seedeyaa kumoo ɲiŋ fo, bituŋ i ka duŋ Isilaamoo kono. Bituŋ dindiŋolu dammaalu ka a sindi ɲoo ma, i ka a fo ɲoo ye kulloo kono. Dindiŋolu jamaa taata fo i be faliŋ kaŋ, keebaalu labanta ka a kalamuta, walla i labanta komi ka a kuwo ɲiŋ soobeyaa muta. So waati saayiŋ niŋ komi a ye daŋ. I ye a je le. So silaŋ dindiŋolu na, niŋ keebaa meŋ ka a be diyaamu la, niŋ wo muruta suwo kono, a ka a tara komi ate faŋo fanaŋ diŋo bi jee le meŋ. Silaŋ i maŋ kuu noo silaŋ. Woto silaŋ niŋ komi keebaa fanaŋ naata a juubee saayiŋ, i fanaŋ ye a je komi ko, ɲinnu be keɲaa, ɲinnu be siloo meŋ kaŋ, wo le benta. Bituŋ i tuubita wo le ɲaama. Daaboolu naata naa tuubi wo le ɲaama, komi ka ke ko misilimoolu ti wo dulaa ɲiŋ to. Bituŋ biriŋ i ye wo tuuboo ke saayiŋ, baawo itelu la sabati dulaa be Sibindiŋo to jee, walla Mesenkundaa jee. Bari biriŋ a meeta saayiŋ, puru ɲiŋ kamma la komi kambiŋo sabati baake, aniŋ baadiŋyaa, aniŋ ɲoo mutoo, aniŋ puru i ye semboo soto baake, i bee ye semboo soto. I ye a je komi ko silaŋ, puru i bee kafu ɲoo ma, i bee ke saatee kiliŋ ti. Komi i bee ke dinkiraa kiliŋ ti. Baawo wo tumoo, Maatora be a fayi ne, ɲiŋ dono be a fayi. Yoo, bituŋ Daaboolu la alifaa naata a je komi ko puru i ye sawuŋ ka bo Sibindiŋo to jee, walla komi ka bo Mesenkundaa jee, ka naa Maatora daa Tumbuŋo to jee, wo le mu Jibindaara maafaŋo ɲiŋ ti jee. I ye a je komi ka naa Gunjuru, baawo Maatora yaa jee mu Gunjuru le ti. Yoo, silaŋ, tumoo meŋ na i ye wo ke tumoo meŋ na, alhamdulillah, Daaboolu wo ɲaa le bituŋ i bee keta misilimoolu ti, bituŋ i bee dunta misilimeyaa kono, aduŋ i bee sawunta fanaŋ, kiliŋ kiliŋ ka sawuŋ fo labaŋ i bee banta, i bee sawunta Gunjuru, wo le mu Maatora yaa jee. Silaŋ i bee keta saatee kiliŋo ti. Yoo, biriŋ i keta saatee kiliŋ ti saayiŋ, komi baawo n ka a je ɲaameŋ, walakin i si moo doo je a si jakali. Komi Gunjuru mu, komi Daaboolu le folota jee, komi Daaboolu le foloo foloo be wo maafaŋo na. Aduŋ wolu le ye tooroolu jiyaa. Yoo, bari silaŋ waati doo bi jee i ka a je komi ko kuwolu ka sawuŋ sawu i teema, komi ɲaatonkayaa niŋ kuu toomaalu. Baawo komi n ye a koroosi komi tooɲaa, Gunjuru jee, wo dulaa ɲiŋ to, komi ite Mister Janneh, ite le ye n so jee la. I ye n so le puru ŋa sii jee. Saayiŋ biriŋ i ye n so, saayiŋ n siita jee, saayiŋ n taa le mu jee ti. I faŋo be daameŋ to, wo le mu i taa ti. Bari i ye daameŋ dii n to, wo mu i taa ti. Saayiŋ niŋ i sawunta komi ka naa n yaa. Aduŋ ite le ye jee dii n na. So, i ye a loŋ hani saayiŋ komi nte le yaa mu de fo de. Nte le taa mu fo de. Nte le taa mu, haa. Yoo, so komi wo le bi jee. Yoo, saayiŋ biriŋ wo keta, i naata naa kambeŋ baawo n na alifaalu la kuwo le ka kuu jamaa siti komi ka kambeŋo ti, aniŋ ka puru ŋa komi siyo siti yaa ɲaameŋ. I ye ɲiŋ ke komi puru saayiŋ i si a juubee komi baawo Maatora kundaa komi Tuure kundankoolu ɲinnu, wolu mu mooroolu le ti, wolu si diinoo ɲaatonkaŋo taa. Saayiŋ Daabo kundankoolu, baawo wolu maŋ ke mooroo ti wo tumoo. Bari labaŋ, niŋ komi labaŋ mooroo siyaata i kono, bari wo tumoo. Yoo, silaŋ, baawo wolu maŋ ke mooroo ti, Bari bituŋ, i meeta siiriŋ wo maafaŋo la wo tundoo la, itelu le ye jee loŋ, itelu le ye kuu jamaa loŋ, woto saayiŋ itelu si ɲaatonkayaa, komi saatewo ɲaatonkayaa taa, i ye a je le. Kuwolu fenke wo ɲaama. So, kuwolu keta wo le ɲaama, i ye a je le. Kuwolu keta wo ɲaama. Kuwolu keta. Vraiment, m be i muta la jee, i ye jiyo miŋ domandiŋ ŋa na lamoyiraalu fanaŋ kontoŋ. M be n faŋo na Uncle Sunkara Jaata fanaŋ be jaŋ, a be ko history jee kummaayaata le. Jammeh kundankoolu fele, a ko ate le Dabo kundankoolu tuubindi. Ari butu wo maŋ fo Jammeh kundankoolu, i maŋ ntolu fo de, minnu lasita ka la Jammeh fo la, wolu mu booriyoo le ti niŋ a diyaata Ala ye. Bari wolu maŋ naa foloo, miŋ ni foloo naata bondi foloo, and Fanjani Touré also, aniŋ Sula Touré, wo fanaŋ, n faŋo la karamuto dindiŋo, ali be jiibee la. Suleymani ye ɲiŋ miŋ fo kummaayaata baake le. Moo ɲanta i la history loŋ na le, you know, then i si a loŋ actually i be kuŋo faŋo tiliŋ na ɲaamiŋ. Baawo tooɲaa, Gunjuru saatee moolu be siiriŋ jee le, ko ɲiŋ Bayinunkoolu miŋ fo, Bayinunkoolu taata daamiŋ saayiŋ m maŋ wo loŋ, ɲiŋ biyaaroolu, baawo Saɲankundankoolu niŋ Dembakundankoolu, wolu siita i fee jee le, bari Bayinunkoolu miŋ bi jee nuŋ, bari Kombo faŋo niŋ Gambia dulaa jamaa Bayinunkoolu le bi jee. Doolu faŋ ka i niŋ Joolaalu mix, baawo i ka kontoŋo miŋ soto doo bi jee, a si ke Joolaa Bajinkawoolu niŋ feŋolu, wolu ka ke Bayinunkoolu le ti doo bi jee. Bari itolu yeemanta ɲaamiŋ butuŋ fo i maŋ siyaa Gunjuru, m maŋ wo understand hani domandiŋ. Bari ŋa realize ko komi ɲiŋ miŋ fo, Dabo kundankoolu be Sibindiŋo le to. Dabo kundankoolu fanaŋ bondita Jine Bisawo le. Originally bondita wo le to, bari itolu naata Matura, itolu ɲaata Ture kundankoolu ɲaato baabaa ke le. Bari itolu maŋ ke misilimoolu ti, paganolu le mu i ti, i be i la Sibindiŋo to, wo le na wo Sibindiŋo to, hani saayiŋ diina batoo le ka ke jee. Jee mu Dabo kundankoolu la dinkiraa le ti, you know, that's the fact. Ntolu dindimmaa daloo bi jee le, anduŋ i ka musoolu samba jee le, ka i kuu jee, komi niŋ i maŋ diŋo soto, i ka diŋo soto jee le. Jee mu Dabo kundaa la dinkiraa le ti nuŋ. So i ye ɲiŋ miŋ fo is very, very true. Biriŋ Matura fanaŋ naata, Gunjuru la tumbuŋo to ŋa wo le loŋ, i ko saatee foloo be wo le to, i ko tubaaboolu faŋo ye jee le bomb nuŋ, you know, saatee foloo to, ŋa wo fanaŋ loŋ ne, Jimindaari be tumbuŋo le to. Anyway, so Matura siita wo le to. So which is very, very important. Matura fanaŋ komi i ye a fo ɲaamiŋ ko 17th century a naata wo le to. Ate fanaŋ bota, n si a fo jee waatoo, you know, Jine loŋ, you know, wo Mali Empire be wo le koto, bari Fuuta Tooro wo waatoo a bee be Mali la empire le kono, baawo tambita wo le la fenkoo. Matura misilimemaa le naata. Bari biriŋ a naata, a taata Sankarankoolu le foloo ye a ba Kombo, wolu le be Birikama, ka wo Sankara Bojaŋkundankoolu le taa mu Kombo ti, itolu loŋ mansa ti wo waatoo. Aniŋ Jaatakundankoolu Busumbaa la maafaŋo la. Ŋa a miira m be futa la wo fanaŋ to le. Matura tententa wo le ɲaama fo a futata jee. Matura too loŋ Usman Ture le ti. Bari butu wo, i ye miŋ fo toolu moolu ka a fo a ye Ma Ture, or Matura, or whatever. Bari wo le, wo too loota. Bari labaŋo la siyo naata diyaa. Biriŋ niŋ i naata dinkiraa to, i ka moolu le tara jee. A ye Daabokundankoolu le tara jee, wolu le ye wo dinkiraa diyaa le. I ko a ye ntolu bi jaŋ ne de, ntolu be baa bala la, bari ite ye taa tiliboo kaŋ, i ka sii wo to. A ye tumbuŋo to ti, a siita wo to. Bari butu wo i ka communicate, i ka communicate, fo labaŋo la a ye ɲini tuubindi. Baawo ŋa a fo Islaamoo maŋ jara murubaa kele la. I ko niŋ kayiroo be daamiŋ, Islaamoo, misilimoo jikoo, wo le ɲanta a si a bula moolu ye tuubi. So misilimoolu jikoo wo le ka moo tuubindi, i maŋ jara jihadoo banta le, i maŋ jara korda, kili cikaan, all those things, fo niŋ moo boyita i kaŋ. So i jikoo wo le ye ɲiŋ dindiŋolu taa, i ye fascinate, i tuubita, i taata ke misiri, Daabokundankoolu labaŋo la i bee tuubita. So wo le ye a saabu Gunjuru foloo to, janniŋ politikoo ye naa, sako Yaya Jammeh la politikoo, Turekundankoolu le ka ke imaamoolu ti, Daabokundankoolu wolu le ka ke alikaaloo ti Gunjuru aniŋ seefoo, mostly, biriŋ seefuyaa fanaŋ naata naŋ. Saayiŋ ne kuwolu jakasita, naata confusion o fee naŋ. Bari butuŋ ɲiŋ Saɲankundankoolu, ŋa a miira wolu le mu doomunkoolu ti. Baawo i ka a fo itolu fanaŋ mu original members le ti Gunjuru. Saɲaŋ. Ɲiŋ Saɲankunda, Dembakundankoolu saayiŋ, wolu fanaŋ maŋ siyaa baa baake Gunjuru. M maŋ a loŋ miŋ ne keta. Bari ɲiŋ Bayinunkoolu, wolu yeemanta ɲaamiŋ, i maŋ tara Gunjuru la fenkoo to. Wo mu kuu doo le ti. Wo kummaayaata baa baa baake le. Bari biriŋ ɲinnu fanaŋ bee naata, Bayinunkoolu niŋ Biyaaronkoolu miŋ ye a loŋ ko Biyayinkoolu le mu i ti, ŋa a loŋ ko doomunkoolu, wolu le mu Saɲankoolu. Because doomunkoolu le taa mu Kenkeŋ Jameŋo maafaŋo fanaŋ ti. Niŋ i ye a je, so i ye ɲiŋ miŋ fo, komi i be kaatoŋ kaŋ maafaŋo la le, wo fanaŋ is correct. Baawo hani Yaya Jammeh Jameŋo loo daamiŋ, doomunkoolu le taa mu wo ti, itolu le ye a jee dii Yaya Jammeh faŋo la. So which is also in line. Yoo, bari butu wo biriŋ wolu fanaŋ bee bota, you know, ŋa taa, Saawo kundankoolu fanaŋ na keebaa naata naŋ ne de. You know, aniŋ Jaane kundankoolu fanaŋ na keebaa naata le. Baawo Mama Caloŋ Saawo naata le, Seeki Maadi Keseŋ fanaŋ naata. You know, so janniŋ m be futa la Manjaŋ fiŋ naa la moolu fanaŋ naata ɲaamiŋ. Ko doo fo n ye wo to, Seek. Ayiwa, komi i ye a fo ɲaameŋ, Mr. Janneh, wo le mu a be wo le ɲaama. Komi ŋa a fo ɲaameŋ, niŋ n ko mu saayiŋ, Gunjur saatewo fele saayiŋ, a fele komi saatewo ɲiŋ, komi a la foomu ɲaa ɲiŋ, a munta a keta teŋ ne. Bari saayiŋ, ite ɲiŋ daameŋ ɲininkaa teŋ, n be wo fahaamu la niŋ tumoo meŋ na, Gunjur kaabiiloolu ŋa wolu maa. So, wo le ye a tinna komi saayiŋ Gunjur fele saayiŋ a foomuta. Ŋa kuma kiliŋ tu kooma, bayininkoolu ɲiŋ komi ŋa i la kuwo maa le. I fanaŋ naata naa sawundi komi ka naa sabati ɲiŋ fee. Daaboolu si kafuriŋ koolaa. So, ɲiŋ bayininkoo fanaŋ naata naa, komi i fanaŋ naata kafu i ma le saayiŋ. I bee keta saatee kiliŋo ti. I ye a je le. Yoo, so komi i ye daameŋ ɲininkaa, komi i ko bayininkoolu ɲiŋ saayiŋ i le. Yoo, komi i le, wo Gunjurunkoolu faŋ le be wo kuwo kisikisi la. Wo maŋ ke, nte te duŋ na wo dulaa ɲiŋ to. Bari bituŋ, Gunjurunkoolu faŋ le be wo kuwo kisikisi la. Bari bituŋ, ŋa kuma doo fo kooma, wo kumoo ɲiŋ, komi niŋ meŋ be a kuwo kisikisi la, i si noo kumoo ɲiŋ, i si hakiloo tu wo to baake. N ko, komi kontoŋ, komi kontoŋ ɲiŋ feŋ ne meŋ a garaawu baake ta. Ko waati doo bi jee, i ka sii meŋ kuŋ, wo kontoŋo meŋ ti, a ka kontoŋo dii i la le. Saayiŋ kontoŋo ke a kontoŋo ti. Bari waati doo bi jee, ite meŋ naata, waati doo bi jee, ite faŋo, ite kontoŋo, a ka dii moo la le meŋ ye i sindi. A ka dii moo la le meŋ ye i sindi. I ye a je le. Yoo, so komi i be saaɲaani meŋ fo la, i la alifaalu tumandoo wolu le be wo kuwolu ɲiŋ loŋ na baake. Bari bituŋ, kuu wo kuu si ke noo jee, nunto kuwolu loŋ. Ɲiŋ si ke noo le komi ko, bayininkoolu ɲilu, komi itelu le kontoŋo falinta komi ka ke ɲiŋ saayaa ti, saayaa meŋ siita i fee jee. Walla Demba ɲiŋ, Demba meŋ siita i fee jee. Yoo, wo si ke noo le. Bari bituŋ, nte niŋ moo doo diyaamuta, meŋ ye a loŋ komi, moo doo be i kono meŋ ye a loŋ ko wo, a diyaamoo to ŋa a suutee baake komi a ye ɲiŋ kuwolu fahaamu baake. Aduŋ keebaa ɲiŋ saayiŋ ti a siyo be sanji 83. 83. Wo ye Demba Kunda, Demba Kundankoolu la koridaa, a taata komi fo a coodi ɲe, fo a bee boyi ɲoo to. Hani bii niŋ n taata Gunjuru, n si taa fo ŋa futa jee. Aduŋ keebaa ko n ye komi ko jee lemu. Bari a ye ɲiŋ fo faŋ ko wo tumoo, fo moo komi fa, niŋ ko Demba kontoŋolu ɲilu, mennu mu wo bayininkoolu la karoo moolu ti. Niŋ ko mu Demba kontoŋo wo feŋ keta le, komi wo naata naa baŋ muluŋ ke le. Fo hani fo a ko labaŋ, a ko n ye ko n be bii tiloo. I ye a loŋ ɲiŋ kitaaboo nte biriŋ n be a safee kaŋ, n na a safee niŋ bii teema saayiŋ sanji 4. Komi n na a commencé wo niŋ bii teema. So, wo la komi i ka a tara komi ko, moo doo bi jee, niŋ ŋa wo too fo, n si a fo Alamaa ne maŋ kafu ke la a ye. A si a tara komi ko wo maarii banta waati jaŋ. Bari doo bi jee n si wo too fo, komi ŋa a fo komi Alamaa Ala ye a tanka. Niŋ i ye a moyi, niŋ i ye moo too fo, i ko Alamaa Ala ye a tanka, woto wo maariŋo maŋ faa foloo. Ŋa wo fo moo doolu la karoo la, ɲiŋ kitaaboo kono i bi jee, bari bii teŋ wolu maŋ tara baluuriŋ. Bari waati meŋ na n be wo la kuwo safee la, wo tumoo, a ye a tara komi i be baluuriŋ ne. Bari n lafita meŋ fo la, wo loŋ komi kontoŋolu ɲilu, jee lemu komi confusion meŋ ye a loŋ ko a be moolu bulu, mennu ye a loŋ ko i maŋ ɲiŋ dulaalu fahaamu. Problème be tara la komi kontoŋolu ɲiŋ le to. Yoo, bari bituŋ, keebaalu ye a tandi komi ko saayiŋ teŋ, n be bii ti, walla waati meŋ na n be niŋ keebaa be diyaamu ko, ŋa a miira wo saayiŋ sanji 2 wo siyaa, niŋ meŋ diyaamuta wo tumoo. A ye ɲiŋ fo n ye komi ko saayiŋ, wo Demba kontoŋo ɲiŋ, a maŋ ke Demba bee ti, Demba meŋ mu ɲiŋ bayininkoolu la moolu ti. A tandi komi ko saayiŋ, a ko n ye saayiŋ teŋ, musu fula dambaŋ ne be baluuriŋ, musu fula dambaŋ. Musu fula dambaŋ wo le baluuriŋ. I ye a je. A ko doo faŋ wo keebaata baake le. Yoo, bari saaɲaŋ kay, a ye meŋ tandi komi wo be siyaariŋ ne. Siyaariŋ, a maŋ baŋ de. I maŋ yeemaŋ de, i bi jee le. I bi jee. Bari bituŋ saayiŋ, Gunjurunkoolu faŋ si wo kuwolu kisikisi, komi niŋ safeerilaa meŋ mu Gunjurunkoo ti, wo faŋ si duu wo kuwolu kisikisi. Non, n be wo kisikisi la le, janniŋ n be tambi la, Gunjuru, Matoora ye Gunjuru, ate siita daameŋ, a jee le toolaa Gunjuru la, bari a toolaa, a bota saatee miŋ to Jine, wo Mali Empire kono, baawo bii n si a fo fo a be Jine la border le to, fo a be Mali le kono, komi i ye a fo a si ke Senegal fo. Jine niŋ Senegal. Gunjuru toolaa wo saatee le la. So a maŋ naa from thin air, from nowhere. Ate siita daameŋ, a ye jee le toolaa Gunjuru la. Ɲiŋ doo niŋ i naata join a kaŋ saatee, bituŋ wo labanta jee. Bari a keta wo le ɲaa. Bari i ye dulaa miŋ fo, wo kummaayaata le. Baawo moo miŋ ye influence soto ko ɲiŋ doo niŋ, baawo ɲiŋ doo niŋ le naata i ɲaabota ɲiŋ doo niŋ na lifestyle la. Ate la baluwo be ɲaamiŋ, wo ye i ɲaabo, aniŋ a la siidulaa, a la jankoo, aniŋ a ye diinoo miŋ soto, wo ye itolu ɲaabo. So it's very likely, biriŋ i naata join a kaŋ, jamaa baa, i niŋ intermarriage, you know, because hani bii moolu be Gunjuri le miŋ ye a loŋ ko biriŋ i ye musoo ɲini wo kaabiiloolu kono, wo suwolu kono, wolu ye i too dii i la, i ye diŋ musoolu dii i la, i ye i too fanaŋ dii i la. Komi i ye miŋ fo, n ka buloo kumandi too doo la kontoŋo la bii, wo kontoŋo maŋ ke wo ti originally, walla a la moolu, a la folooto folooto moolu kontoŋo maŋ ke wo ti. So wo se a saabu le minority miŋ be ko Bayinunkoolu wo waatoolu, wolu melt into the system le, you know, bii n ka doo kumandi Jane la Touré, walla maybe wo originally, wo la root bondita wo Biyaaronkoolu le buloo kono, wo a bota wolu le bala. So wo se a saabu bii maybe mee soto, baawo hani Gunjur, ŋa a loŋ ne doolu i ye kumandi Touré la walla Jane walla fenkoolu. Definitely, walla i la parents wolu, i la wuluulaalu miŋ wuluuta kabiriŋ, wolu kontoŋo maŋ ke wo ti. Yeah, bari janniŋ m be futa la Gunjur la kaabiila seyolu la, Sawo kundankoolu, ko ŋa a fo ɲaamiŋ, Jane kundankoolu, you know, aniŋ Manjaŋ kundankoolu, Manjaŋ finna moolu, kibaari doo fo n ye wolu fanaŋ to. Yeah, yeah. Yoo, komi biriŋ Saabijinko fanaŋ hela be n kontoŋ na jaŋ, ŋa a miira i fanaŋ na history, baawo itolu Gunjurunkoolu le, itolu, wolu le ka i bondi waati wo waati. Misilime saatee, itolu loŋ misilime saatee fuloolu ti wo waatoo. Bari bituŋ itolu fanaŋ ka rely Gunjuru le kaŋ, a moyi ka a fo n ye Gunjurunkoolu le, you know, itolu leŋ fenke. Ntolu loŋ i la keebaalu ti, Saabijinkoolu. Bari m be futa la wo story fanaŋ to le. Bari bituŋ wo, i ye Sawo kundankoolu fanaŋ na kumoo fo n ye wo. Haa, wo le mu komi waati miŋ na saayiŋ saatewo fomta saayiŋ. Saayiŋ Bayinunkoolu, aniŋ Mandinkoo, meŋ mu Daabo ti, aniŋ Tuure, miŋ ye a loŋ komi Tuure maŋ tara sii kiliŋ kono, wo le ye a tinna i te a ke noo sii kiliŋ ti. I te a fo noo Mandinkoo le mu, walla fomba. Bari Tuure la asiloo mu komi Araaboolu le mu. History, bari wo maŋ ke komi ko, wo maŋ ke nkoŋ kuu ti de. Wo mu tooɲaa ti meŋ koyita fer, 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 fer. Bari Araaboolu faŋ le ye wo sabatindi. Bari hani bii, hani Madina jaŋ faŋ, nte be daameŋ saayiŋ Madina jaŋ, moolu bi jee meŋ ye a loŋ ko, komi Saudiyankoolu, Araaboolu, mennu ye a loŋ ko i kontoŋo mu Tuure ti. I si a fo komi ko, i si a fo Muhammad bin Ahmad At-Turi. I bi jaŋ. I be Palestine, i be Egypt. Wolu la noomaa faŋ na, komi Islaamoo janjandoo ɲiŋ, wo le ye a sii jee. Aduŋ Araaboolu la kitaaboolu faŋ, i faŋ ye a safee le. Ibn Battuta ye a safee le, aniŋ Ibn Khaldun, aniŋ jamaa meŋ ka siyaata. Almuhimu komi saayiŋ Tuure niŋ Daabo niŋ Biyaaroolu, Saboolu saayiŋ i be siiriŋ saayiŋ. Yoo, saayiŋ saatoo ɲaatonkayaa ke Daabo ti. Saatoo, diinoo ɲaatonkayaa, wo ye ke fenke ti. A too duŋ, Tuure ti. I ye a ke wo le ɲaama. Baawo komi Bayinunkoo ɲiŋ wo labanta komi ka kafu i ma jee le. Wo le ye a saabu komi fenkoo ɲiŋ maŋ fenke wo ɲaa. Silaŋ wo koolaa, saayiŋ moolu naata naa komi Gunjuru be ɲiŋ waroo meŋ bee to, aniŋ ɲiŋ kaabiiloo meŋ bee bi jee, aniŋ ɲiŋ feŋo meŋ bee bi jee, a bee tu a keta ɲaadii le? Because saayiŋ moolu la ɲoo jiyaa, moolu ka ɲoo jiyaa. Saayiŋ, sii foloo walla kontoŋ foloo meŋ lafaata ɲinnu kaŋ ɲiŋ dulaa to. Kontoŋ foloo foloo meŋ lafaata ɲinnu kaŋ Gunjuru jee, wo le mu Saawo kontoŋo ti. Ka a fo a ye Mama Caloŋ. Mama Caloŋ. Mama baa m be ŋa la ɲaamiŋ, Mama ko wo mu n na kaŋo ti. Yoo, bituŋ Caloŋ ɲiŋ, m maŋ a loŋ a kotoo mu i bulu muŋ ti, bari bituŋ too le kay mu. Wo Mama Caloŋ ɲiŋ, ate le naata aniŋ a la dimbaayaalu, Saawo kundankoo, bituŋ ka kafu, a fanaŋ siita ɲiŋ moolu fee, ɲiŋ dinkiraa to. I ye a je. Saayiŋ tumoo meŋ naata siita ɲinnu fee ɲiŋ dulaa to, wo ɲaa le bituŋ i bi jee, i bi jee, so Jaane kundankoolu ye i fayi naŋ. Jaane kundankoolu ye i fayi naŋ. Baawo tumoo meŋ na Saawo kundankoo naata, a maŋ ke komi ko a fanaŋ siita moolu kuŋ de. Bari i ye meŋ ke maatoora, komi maatoora la, i ye wo le ke a faŋ na, komi a fanaŋ ye a faŋ suŋ koridaa bondi Kaara la. So Saawo kundankoo fanaŋ ye a faŋ suŋ koridaa bondi. Baawo niŋ i ye wo ke doroŋ, i ka ke duuruŋo ti le. Bari niŋ i naata komi i siita moo kuŋ, silaŋ i buka ke noo duuruŋo ti, komi i ka tara wo maarii la control kono. Bari komi Saawo fanaŋ siita le, a ye a faŋ soto. I ye a je le. Komi Gunjuru jee to. Tummuŋo to jee, Gunjuru jee, Gunjuru kotoo ɲiŋ. Yoo, saayiŋ biriŋ Saawo siita, Saawo fanaŋ saa fanaŋ ke duuruŋo ti. Ate Saawo, ate fanaŋ ye kontoŋ jiyaa meŋ mu Jaane ti. Wo Jaane ɲiŋ, wo le mu, wo fanaŋ mu lonnaa baa le ti, ka a fo a ye ko Sheikh Madi Keseŋ Jaane. Doolu si a fo Madi Kasaŋ, doolu si a fo Madi Keseŋ. Bari bituŋ, jamaanoo le meeta, fo kaŋo waaliita. Bari bituŋ, i ka a kumandi wo le la, Sheikh Madi Keseŋ Jaane. Lonnaa baa le mu wo fanaŋ ti. Wo naata tumoo meŋ na, Saawo Kundankoolu ɲinnu ye wo fanaŋ jiyaa. Bari biriŋ i ye a jiyaa, a fanaŋ maŋ naa sii wolu kono wo ɲaa, bari komi a ye a fansuŋ fenkoo le bondi. Komi saatewo ɲiŋ ne, a fanaŋ ye a fansuŋ koridaa le bondi. Yoo, i bi jee, fenke fanaŋ naata, a too duŋ, Manjanfiŋ. Manjanfiŋ fanaŋ naata. Yoo, bari Manjanfiŋ la naa, wo le ye domandiŋ. Baawo kontoŋolu bi jee mennu ye a loŋ ko i ye a fanaŋ saabaa, komi meŋ be ko komi Jammeɲolu be ɲaameŋ aniŋ doolu. Yoo, Jammeɲolu, wolu ye a fanaŋ saabaa, wo niŋ doolu meŋ ye a loŋ ko i bi jee. Bari bituŋ, Manjanfiŋ komi a la tooboo saabu la komi, fo niŋ saataroo be keriŋ, a too ka fo juuna. Yoo, so Manjanfiŋ fanaŋ naata, meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ mu lonnaa baa le ti. Manjanfiŋ ɲiŋ, ate fanaŋ mu lonnaa baa le ti. I ka a fo a ye ko a Sheikh Abubakar Manjaŋ, Manjanfiŋ. Niŋ i ye a je i ko a ye fiŋ, komi ɲiŋ kamma la a la, komi i ye a mankutu wo la, komi a la ke moo ti meŋ ye a loŋ komi lonnaa baa le maata, duŋ fanaŋ komi a fatiyaata, a keta moo fatiŋo ti, i ye a je le, so koolaa fanaŋ, a la jaatoo ɲiŋ na kulooroo ɲiŋ bituŋ, ka a fo a ye Manjanfiŋ. Wo Manjanfiŋ fanaŋ naata, bituŋ wo fanaŋ niŋ Saawo Kundankoolu le keta kiliŋ ti. A munta Saawo Kundankoolu ye ɲiŋ moolu, komi ɲinnu bee jiyaa le. I ye a je le. Yoo, biriŋ tumoo meŋ na wo keta, bituŋ kaabiiloolu naata naa ka naa. Kaabiiloolu ka naa wo ɲaa doroŋ. Kontoŋolu bi naa, kontoŋolu bi naa, kontoŋolu bi naa. Niŋ kontoŋ meŋ naata, wo ye a fansuŋ fenkoo loo. Komi niŋ kontoŋ meŋ naata, wo ye a fansuŋ koridaa loo. Doolu bi jee niŋ wolu naata, i si sabati moo fee. So, bari komi safeerilaalu niŋ saatarilaalu, i bee ka meŋ fo, wo le mu komi, fenke, a too duŋ, Jaata kontoŋ, Jaata, wo le mu kontoŋo ti meŋ ye a loŋ komi, kontoŋ mennu bee bayinbayinta ka naa sii Gunjuru, Jaata kontoŋo ɲoŋ ti jee, wo le mu Jaata le siyaata a bee ti. Jaata le siyaata a bee ti, komi kontoŋo meŋ ye a loŋ ko i sawunta komi ka naa bayinbayin, ka naa Gunjuru. A munta komi Jaata le siyaata i bee ti, wo le mu Jaata ti. Yoo, Mister Jaane, ŋa a miira i be n moyi kaŋ ne. Yes, n ka i moyi le saayiŋ. Sorry, n na device le taata doroŋ. Bari hani niŋ a taata, ite continue, n ka i moyi le, yes, n ka i moyi le saayiŋ. Yoo, so komi ŋa a fo ɲaameŋ, tumoo meŋ na Saawo Kundankoolu naata, so wo koolaa, Saawo Kundankoolu ye Jaane jiyaa, aniŋ Manjaŋ jiyaa, meŋ mu Abubakar Manjaŋ Fiŋ ti. Wo ɲaa bituŋ Jammelu niŋ Baroolu, aniŋ jamaa meŋ ye a loŋ ko a siyaata, kontoŋolu façon façon bee naata, i ye a je le. Bari kontoŋo meŋ ye a loŋ ko wo le siyaata baake, meŋ ye a loŋ ko wolu jamaa baa naata, aduŋ sawunnaalu, meŋ sawunta Gunjuru moo meŋ sii, wo le mu kontoŋo ti meŋ mu Jaata ti. Jaata kontoŋ, wolu sawunta Gunjuru baake le. Bari i ye ɲiŋ fo faŋ, tumoo meŋ na faŋ Jaata Kundankoolu la mansakundaa, tumoo meŋ na i la mansakundaa boyita Busumbala. Tumoo jamaa baa, baa, baa le kata naata, komi ka sawuŋ naŋ Gunjuru, ka naa sii Gunjuru. Yoo, niŋ i ye a jiibee Jaatoolu, baawo Daaboolu le mu, komi Daaboolu le mu ɲaatonkoolu ti. So, Jaata Kundankoolu niŋ Daabo Kundankoolu ye a duŋ ɲoo bulu. Yoo, wo le ye a saabu komi, bii niŋ i ye a jiibee Gunjuru, i be a tara la komi Daabo Kunda duumoo bi jee le. Daabo Kunda duumoo bi jee le. Aniŋ Daabo Kunda santoto bi jee. Wo Daabo Kunda santoto, wo le mu Jaata Kunda ti. Wo le mu Jaata Kunda kaabiiloo ti. Haa, wo le mu Jaata Kunda kaabiiloo ti, yes. Wo le mu Jaata Kunda kaabiiloo ɲiŋ ti. Yoo, because woto Jaata niŋ Daaboolu le bi jee. A munta komi Daabo doolu ɲiŋ na moo doolu le niŋ Jaata doolu kafuta wo dulaa to. Bari i fanaŋ ye fansuŋ kaabiiloo soto wo to. Meŋ, woto Daabo Kunda santoo to, woto, wo le mu Jaata Kunda ti. Woto Jaata Kunda kaabiiloo ɲiŋ a bota Daabo Kunda duumoo kaabiiloo le bala. komiŋ niŋ komiŋ history ye a fo ɲaameŋ, aniŋ saatarilalu ye a fo ɲaameŋ. Yoo, saayiŋ a munta komiŋ Gunjur keta teŋ ne saayiŋ kontoŋ jamaa jamaa naata, bituŋ feŋ keta, siita. Yoo, bari komiŋ kontoŋ jamaa fanaŋ bi jee, mennu ye a loŋ ko wolu naata, bari i siita moolu le kuŋ, i siita mennu kuŋ Gunjur jee, wolu ye, komiŋ i kontoŋo falinta komiŋ ka ke wolu kontoŋo ti, komiŋ ŋa a fo ɲaameŋ. Yoo, saabu la bii i si moo jamaa si soto meŋ ye a loŋ ko i kontoŋo mu Tuure ti, bari originally maŋ ke Tuure ti. Moo jamaa si soto meŋ kontoŋo mu, a too duŋ, Jaane ti misaali fee. I si a tara komiŋ ko originally a maŋ ke Jaane ti. Wo a be wo ɲaa le, kontoŋolu fanaŋ i bee be wo ɲaa le. Wo luntayaa ɲiŋ ne ye wo saabu aniŋ ka ɲoo jiiyaa, wo le ye wo saabu. Na nunto moolu la siiɲaa be wo ɲaama. Baawo niŋ i ye wo ke doroŋ, saayiŋ atolu bee ka ke baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti. Saayiŋ Tuure kundankoo meŋ ye a loŋ ko i ye a kontoŋo ke saayiŋ Tuure ti, aniŋ ɲiŋ Tuure doolu saayiŋ, i bee ka ke baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti. I ye a je, itelu le ka ɲoo faasaa, itelu le ka ɲoo kuwolu ke, itelu le ka kuwolu bee ke ɲoo ye. Doolu bi jee wolu mu meŋ ti, wo maŋ ke luntayaa ti, bari wo mu meŋ ti, wo loŋ komiŋ keloo, komiŋ kele kuwo la moo ti. Tumoo meŋ na Foode Kaba Tuure la keloo ɲiŋ siita, wo bota jee Foode Bakari Manjaŋ la keloo naata. Wo bota jee Foode Kombo Sila la keloo naata. Bituŋ wo kono, moolu ye moo doolu muta keloo kono. Baawo Gunjur mu misilime saatewo ti. I ye moo doolu muta keloo kono. Biriŋ tumoo meŋ wolu samba naŋ, doolu bi jee wolu. Baawo i ye ɲiŋ fo komiŋ Gunjurunkoolu la amiiroolu, i la amiiroolu. Wo loŋ komiŋ i la princeolu, i la princeolu. I buka soŋ komiŋ ko, i ye moo muta kele dulaa, wo koolaa i ye a ke joŋ ti. I buka soŋ a la. I ka a fo le komiŋ i ye a samba naŋ, feere ke doroŋ i ye misilimeyaa yitandi a la. Niŋ a sonta komiŋ ka ke misilimoo ti, a kanforoyaa. Kanforoyaa. Saayiŋ, niŋ ko mu i jamaa kele wo le ɲaama. Wo munta wo mu Gunjur la ɲiiɲaa doo le mu ti, meŋ ye a loŋ komiŋ aniŋ fannaa jamaa, aniŋ dulaa jamaa fatata wo la. Tumoo meŋ na itolu la kele joŋ, komiŋ i la kele moolu, komiŋ i ka i kanforoyaa le, i buka soŋ komiŋ ka i ke joŋ ti. Wo le ye a saabu komiŋ ko, komiŋ foroyaa niŋ joŋyaa kuwo ɲiŋ, a moo sembe wara baa, baa, baake wo ɲaa Gunjur kono. N te a fo la ka, bari bituŋ a semboo mu, a si fundi a ye ke kuu doo ti wo ɲaa. Yoo, a munta komiŋ wo kuwo ɲiŋ be wo le ɲaama. Yoo, so silaŋ biriŋ tumoo meŋ na wo keta, saayiŋ saatewo fele saayiŋ, Gunjur saatewo fele saayiŋ, a keta saatee kamaliliŋo ti. A keta saatee kamaliliŋo ti saayiŋ. Yoo, silaŋ wo koolaa, kaabiiloolu, bituŋ kaabiiloolu naata naa yiriwaa, moolu yiriwaata, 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 fo labaŋ kaabiiloo taata fo a futata kaabiila sayi. Kaabiiloo taata fo a futata kaabiila sayi. Bi maanaa Gunjur kaabiiloolu muumee bee kaabiila sayi loŋ. Yoo, bituŋ wo kaabiila sayoolu, niŋ i ye a juubee, i ye a koroosi, i ye a koroosi, i be a tara la ko Maatora la dimbaayaalu, wo le mu ate la family moolu. I be a tara la wo dambaŋ dambaŋ naa keta kaabiila naani ti. Wo le mu Gunjur kaabiila sayo bee, haafoo bee mu Tuure kundankoolu la kaabiiloolu ti. I ye a je le. So, fuloo mu Daabo kundankoolu la kaabiiloo ti. Meŋ mu Jaata kundaa ti aniŋ Daabo kundaa doomoo. Bituŋ, a too duŋ, komiŋ fula doo fanaŋ keta Jaane kundaa la kaabiiloo ti aniŋ Saawo kundaa la kaabiiloo. Woto Gunjur kaabiiloo, niŋ i ye koroosi, i be a tara la komiŋ ɲiŋ kaabiila naanoo, wala ɲiŋ kaabiila sayo, wo le be Gunjur woto, Gunjur kaabiila sayi. Saayiŋ Maatora, ate la dimbaayaalu taata fo kaabiila naani, i dambaŋ ye kaabiila naani sii. Ɲiŋ ka moo doo fanaŋ jaakali, Mister Jaara, ka moo jaakali. Suleiman, ala wo to m batu ye foɲondi domandiŋ ŋa n na jiibee taa ŋa i kontoŋ, moolu bi jee kontaanita be history lamoyi la, Yama Juware ɲininkaaroo kaŋ ko muŋ tuma le m be Seex Hatab la kibaaroo fo la bari ɲiŋ mu bukoo le ti Seex Hatab la, maybe wo la story wo te siyaa la, it's just a small, bari Seex Hatab a foomuta ɲaamiŋ fo ŋa wo explain moolu ye fo janniŋ a be futa la jaŋ. Baawo m maŋ futa Bojaŋkundankoolu la, anduŋ Bojaŋkundankoolu, wolu mu paganolu le ti nuŋ. Itolu mu jalambatulaalu le ti nuŋ. Christian, niŋ i maŋ ke Christian ti, pagan loŋ. So Bojaŋkundankoolu, wolu le taa mu Kombo ti. Foloo itolu loŋ mansalu ti jee. M be futa la wolu la le. Anduŋ wo Bojaŋkundankoolu la, i la mansa kiliŋo, i ye Gambiyo toolaa wolu la, wo le mu Kambi Bojaŋ ti. you know, Gambia to la. So ɲiŋ is a build up of those. Janniŋ m be futa la Haatab la. Baawo Haatab maŋ naa just from nowhere, you know, a naata le, a bondita dulaalu le to. Wo Bojaŋolu, wolu le be siiriŋ Jamburu wolu to, wolu le be siiriŋ Saɲaŋ wolu to, wolu le be siiriŋ, n si a fo doolu taata Sabeju wolu to, doolu be Yundum wolu to. Aniŋ Jaatakundankoolu, baawo Jaatakundankoolu fanaŋ mu Sooninkeelu le ti nuŋ, anduŋ Kelel Jawarolu le mu i ti. Janniŋ i ye tuubi, i ye ka futa tuubi, so m be futa la wolu bee to le, it's a build up. Baawo Haatab a maŋ create from the vacuum, a create from dulaa le to. Fo moolu ye wo history bee understand. Niŋ wo nte, niŋ m podita doroŋ Haatab dammaa la kuwo ma, m be kuu jamaa le fili la kooma. Bari Keba Dabo fanaŋ bi jee, a be kontoŋ na history la, Famara Wasa also Touré. Ye Touré kundankoolu be kontaaniriŋ baake le bii, you know, aniŋ n faŋo la sister Mama Kadi Bajo, you know, wo fanaŋ be, a be moo bee kontoŋ na, a be tentu la, a be jayi la. Sheikh Suleiman, ɲiŋ kummaayaata baake le, baawo dulaa wo dulaa, moolu le ka naa, moo doolu ye laa a kaŋ, doolu ye laa a kaŋ, moolu ye naa saatee, i ye naa fo moo bee ti naa la noo ɲoo la. You know, bari puru ka history fo moolu ye, baawo niŋ i ye n jiibee, bii ŋa miŋ loŋ Roman na history to, Rome la history, ŋa miŋ loŋ wo to, m maŋ wo loŋ Gunjur faŋo la history to. Baawo Rome la history, bukoolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko ŋa i karaŋ karaŋ ne, you know, niŋ n se Julius Caesar la story fo i ye bii, fo a keɲaa faŋo, n se Cicero la story fo i ye. You know, baawo wolu bukoo le bi jee, ŋa wolu karaŋ karaŋ ne. Bari n faŋo wuluuta daamiŋ, some of these things, you know, nte maŋ i loŋ, janniŋ m be i la bukoo karaŋ na, although ŋa story moyi le here and there. So we need to know our own stories, you know, wo lem the beauty of it, ŋa a loŋ kuwolu naata ɲaadii le. Janniŋ i ye a loŋ ko m be naa la. Yoo, komi i ye Gunjuru la ɲiŋ kaabiila seyolu ɲiŋ miŋ fo tentiŋ, you know, ŋa kumandiŋ fo wolu to, kaatu i be Matura la, ate la dimbaayaalu, ŋa i tara i be wo le fo la. Na device maaloo miŋ ne keta a la, a ka taa la on and off. Bari hani niŋ a taata, ite be live le, ite continue diyaamoo la, moolu be i lamoyi kaŋ ne. I ye a fo ko Matura, Usman Touré, o Sheikh Usman Touré, ate la kaabiila moolu wo le mu Konoto clan-o ti, you know, Fode Kunda, Mankunda, aniŋ Bajonkoo to. Yes, kumandiŋ fo n ye kaabiila seyolu la fanaŋ na kuwo to, janniŋ m be taa la Gunjuru niŋ Jahankoolu la relationship o, janniŋ m be taa la wo to. You know. Yoo, a baraka baake Mr. Janneh. Komi ŋa a fo ɲaamiŋ, munta komi kaabiila seyi le mu Gunjuru bee ti. Yoo, hani bii. Yoo, bari komi Gunjuru be warariŋ ɲaamiŋ teŋ. Hani nte kundiŋ waati miŋ na ŋa safeeroo kumaasee, wo tumoo le ŋa a loŋ ko duŋ kaabiila seyi le be Gunjuru. Nte ka a miira nuŋ Gunjuru bi taa la fo kaabiila 20 niŋ feŋ. Nte ka a miira wo le ɲaama, because saatewo ɲiŋ warata baake, saatee baa kataŋo maati. Bari bituŋ biriŋ tumoo meŋ na n na kisikisoo, ŋa a tara komiŋ ko kaabiila seyi dammaŋ ne bi jee. Yoo, wo kaabiila seyi wo ɲiŋ, bari bituŋ, a munta komiŋ kaabiila kiliŋ wo kiliŋ na waroo, a mina keta komiŋ a fansuŋ saatewo, feŋ maŋ saba fo waroo aniŋ yiriwoo. Baawo kaabiila kiliŋo, kontoŋ jamaa le ka tara a kono, melu ye a loŋ komiŋ, a jamaa bi jee meŋ ka a saabu wo lemu komiŋ, i ye moo meŋ, i ye melu jiyaa bulu, ite niŋ wolu le ka ke kaabiila kiliŋ ti. Yoo. Kaabiila seyi wo ɲiŋ, ŋa a fo komiŋ ko naanoo bee mu Maatora ɲiŋ na dimbaa le, Sheikh Ousmane Touré, Maatora, a la dimbaa le, naanoo bee mu wolu le ti. Wolu le mu foloo foloo, Konoto. Konoto, yoo, ŋa a loŋ komiŋ dinkiraa ɲiŋ, maafaŋo ɲiŋ na, komiŋ dinkiraa ɲiŋ na kari Konoto. Bituŋ folaa saabu komiŋ i ye jee tolaa Konoto le. Bari bituŋ, woto mu Gunjuru kutoo le moo ti, bari bituŋ i la saatee foloo to, biriŋ jee le komiŋ wolu le mu lasiloo ti. I ye a je, komiŋ Konoto jee. Ɲiŋ doŋ bee farasita komiŋ wolu le bala. Wo le ye a tinna hani Kombo Silla fanaŋ be wo le to. Woto Konoto, i la moolu melu faramansita baake, i siyaata, bari a bee kono komiŋ Kombo Silla Touré, yoo, wo niŋ komiŋ nunto moolu, Kombo Silla Touré be wolu le kono, yoo, saayiŋ moolu, komiŋ jamaani labaŋ moolu ɲinnu, niŋ komiŋ Ba Nfamara Wasa, Ba Nfamara Wasa, wo fanaŋ be wolu le kono, komiŋ Konoto to jee. Alaman neeman kafa kele mumee bee, i ye a je le. Wo niŋ moo jamaa meŋ siyaata, melu ye a loŋ komiŋ i too faramansita wo kaabiiloo ɲiŋ to, meŋ mu Konoto. Yoo, kaabiiloo fulanjaŋ ka bo Tuure Kundankoolu la kaabiiloo to, wo le mu Foode Kunda. Yoo, wo Foode Kunda, wo fanaŋ mu kaabiila baa le ti meŋ ye a loŋ ko itolu jamaa jamaa, Niŋ komi n si a fo komi Isilaamoo diinoo ɲaatonkayaa la, komi n si a fo komi saatoo la diina kuwolu jamaa jamaa, Tuurewolu la kaabiloo meŋ mu Foodee Kundaa ti, wolu le fanalu ka wo kuwolu ɲaatonkayaa. Yoo, wo le ye a tinna i be a tara la komi Baay Mustafa, a Sheikh Baay Mustafa Touré, wo mu alimaami baa le ti, wo mu Gunjuru alimaami baa le ti. A Sheikh Baay Mustafa Touré, wo mu Gunjuru alimaami baa le ti. Wo bota Foodee Kundaa, Baay Kundaa jee le. Yoo, aniŋ Sheikh Bakaramu Touré, i ye a je le, aniŋ Sheikh Madi Touré, Madi Touré, i ye a je le, aniŋ bii moolu, komi saayiŋ moolu kono, i si a tara komi ko a Sheikh Muhammad Amin Touré, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Supreme Islamic Council la ɲaatonkoo ti, wo fanaŋ bota wo kaabiloo kono, wo le mu Foodee Kundaa kaabiloo ti. Baawo Foodee, niŋ i ye a moyi Foodee, waati wo waati Mandinka kaŋo to, Foodee aniŋ Kaŋ aniŋ Arafaŋ. Arafaŋ, Foodee, Kaŋ. Saabu i si a moyi ko Kaŋ Burama, Kaŋ Musa. Arafaŋ, komi ɲinnu mu lonnaa toolu le ti. Yoo, so wo le mu Foodee ti. Yoo, Foodee ate mu feŋ ti meŋ ye a loŋ komi ate makaamoo le mu londoo kono. Aniŋ makaamoo meŋ si kaaɲaŋ, komi londoo ka a fo ɲaameŋ bii tiloo, aniŋ makaamoo meŋ si kaaɲaŋ, wo le mu komi dokita. Foodee aniŋ dokita makaamoo le si kaaɲaŋ, i ye a je le. Kaabiloolu sabanjaŋ ka bo Tuure Kundankoolu la kaabiloo kono, wo le mu Mankundaa ti. Yoo, Mankundaa ɲiŋ, wolu fanaalu, niŋ i ye a juubee wo Mankundankoolu, wolu le ye Sheikh Hatab Bojang ɲolu jiyaa. Wo le mu komi, wolu le ye Bojang Kundankoolu jiyaa. Sheikh Hatab la moolu, wolu le ye wolu jiyaa. Ɲiŋ Mankundankoolu ɲiŋ, wolu le ye Sheikh Hatab la moolu jiyaa. Woto, Sheikh Hatab, komi Bojang Kunda ɲiŋ, Sheikh Hatab la family moolu Bojang Kunda, i be kaabiloo meŋ kono Gunjuru, wo le mu Mankunda kaabiloo ti. Wo le mu komi Tuure Kunda kaabiloo i be wo le kono. Yoo, i ye a je le. So a be wo ɲaama, niŋ i ye a juubee fanaŋ, i be a tara la komi ko kaabiloo be jee i ka a moyi komi ko, a too duŋ Bajonkoto. Mankunda, Maŋ mu moolu toomoo ti, Maŋ. I ye a loŋ Maŋ, Maŋ mu moolu too ti, too le mu wo ti. Maŋ, wo mu too le ti. Komi family ɲiŋ na alifaa baa bi jee meŋ too mu Maŋ ti. I ka a fo i ye Mankunda. Yoo, so doolu ye a fo ko Maŋ ɲiŋ faŋ, ɲiŋ Maŋ, ate doolu ko fo Maatora, a doomaalu kono moo bi jee meŋ too mu Maŋ ti baŋ, Maŋ. So, ŋa a miira wo la, komi wo la dimbaalu, doolu ka a fo ko wo le, komi wo le ɲiŋ karoo ɲiŋ na. Bari bituŋ, komi history le mu. Yoo, kaabiloo naaninjaŋo meŋ mu Maatora, Tuure Kundankoolu la kaabiloo ɲiŋ ti, naaninjaŋo wo le mu Bajonkoto. Yoo, Bajonkoto. Yoo, Bajonkoto, wo fanaŋ mu Mandinka kaŋo ti, bari a ka siyaa baake Jaakankoolu la kaŋ kono. Komi ka bajaŋ ki ɲoo kaŋ dulaa to. Komi ka bajaŋ ki ɲoo kaŋ dulaa to. Wo le komi ka juruma ɲoo kaŋ, walla komi ka siyaa ɲoo kaŋ dulaa to. Wo le komi i ye a je wo siifaa. I ka bajaŋ ki ɲoo kaŋ. I ye a je le. So, ɲiŋ kaabiloo too, i ye a too laa wo le la, Bajonkoto. Yoo, wo fanaŋ kaabiloo ɲiŋ kono, niŋ i ye a juubee, i be a tara la komi, a la moolu mennu too bota, i siyaata baa baake, bari bituŋ bii moolu kono, a be wolu kono, Sheikh Ibrahima Touré, meŋ mu Ibundiŋ ti, Gunjur, ka a fo Ibundiŋ. Yoo, Ustaz Ibundiŋ, meŋ mu Ibrahima Touré ti, a be karandiroo la Gambia College, Islam, komi Islam karaŋ bundaa karoo la. Yoo, wo le fanaŋ mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a too bota karoo ɲiŋ na. Yoo, saayiŋ ɲiŋ kaabila naanoo ɲiŋ le mu Tuure Kundankoolu la kaabiloo ti. Niŋ wo bota jee saayiŋ, kaabila naani tuta jee. Baawo n ko sayi le mu. Saayiŋ naanoo meŋ tuta jee, wo le mu saayiŋ n si a fo komiŋ Gunjur la kaabila luulunjaŋ. Wo le mu Daabo Kunda duumoo. Daabo Kunda duumoo, wolu le mu wo Daaboolu ti, Daaboolu mennu ye a loŋ ko, wolu Maatora ye wolu le tari jee. Maatora, Tuure Kundankoo ye mennu tari jee, mennu ye a sindi, wolu le mu ɲiŋ Daabo Kunda duumoo ɲiŋ ti. I ye a je. Wolu la wo kaabiloo ɲiŋ, i la moo baalu mennu too bota baake, a bee kono, kee kende baa ɲiŋ, komiŋ Kila Jawara baa ɲiŋ, i ka meŋ too laa ko Lamin Sona Daabo. Lan Sona fo a ye ko Lansona Dabo, Lansona Dabo. Bari bituŋ too mu Lamin, wala Muhammad Lamin. Wo Lamin Sona Dabo, ate tarta Kombo Silla la kele jawara baa le mu a ti, komi Kombo Silla la mansayaa ɲiŋ kono. Ɲiŋ mu woto kunu kumbaa le ti. Bari doolu faŋ ka a fo komiŋ ko, niŋ kuu mu, Damandiŋ ɲiŋ ne faŋo be ke la komiŋ keloo ɲaato kuŋo ti. Bi maanaa ɲiŋ ne faŋo ɲanta komiŋ, ɲiŋ ne faŋo, Damandiŋ ɲiŋ be ke la amiiroo faŋo ti, ɲiŋ Lansona Dabo. Ɲiŋ kamma komiŋ Dabo Kundaŋ, wolu le ka saatoo ɲaatonkayaa ɲiŋ taa. Saayiŋ baawo keloo, jamaa jamaa, saatoo ɲaatonkoo ka mara la. Bari bituŋ, baawo wo keloo meŋ, Kombo Silla keloo meŋ ɲiŋ be ɲaatonkayaa, aniŋ Manjanfiŋ, wo keloo mu diinoo keloo le ti. A maŋ ke komiŋ ko aada keloo le ti, bari diinoo keloo le mu. Saabu diina moolu ye a ɲaatonkayaa. Niŋ wo nte ɲiŋ Lansona Dabo, i ka a fo ko ɲiŋ ne ɲanta komiŋ ka ɲaatonkayaa, komiŋ ka keloo ɲaatonkayaa wo tumoo. Bari bituŋ, baawo diinoo keloo le mu. So diinoo kuwo, diina moolu ɲanta komiŋ ka mara la. Wo le ye a saabu biriŋ tumoo meŋ na Fode Kaba Ture banta, saayiŋ, a la, komiŋ a la vice president meŋ mu fenke ti, a too duŋ Manjanfiŋ ti. So, niŋ ko mu Manjanfiŋ ke mansa ti. So, biriŋ Manjanfiŋ ke mansa ti, wo koolaa Manjanfiŋ komiŋ ate mu lonnaa baa le ti. I ye a fo ɲaama lonnaa, komiŋ a mu kele jawaroo ti, bari a mu lonnaa baa le fanaŋ ti. Aduŋ moori baa le mu a ti, i ye a je. So, wo kamma la, wo Manjanfiŋ ɲiŋ, ate fanaŋ bota Gine Bisawo le. Saatoo i ka a fo jee ko Suluko. Suluko. Wo Suluko ɲiŋ, ate bota wo le to. I ye a je. So, Manjanfiŋ, n si a fo komiŋ, Lansona Dabo ɲiŋ, Lansona Dabo. Ate fanaŋ be Dabo Kunda duumoo i la kunu kumbaa la bolu le kono, melu too bota baake nuŋ. Amma bii moolu melu too bota baake, i siyaata baa baake, bari bituŋ, n lafita ŋa moo doo too fo meŋ kontoo maŋ ke Dabo ti. Pour ŋa a fahaamu komiŋ ko kaabiiloolu ɲinnu, kaabiiloo too, hani a tara komiŋ ko Dabo le mu, bari bituŋ, moolu bi jee melu ye a loŋ ko i maŋ ke Dabo. Komiŋ Ture be ɲaameŋ, Ture Kunda kaabiiloolu, hatta Bojaŋ, komiŋ Bojaŋ le mu ti, bari i be kaabiiloo meŋ kono, kaabiiloo ɲiŋ mu Ture Kundankoolu la kaabiiloo ti, Mankunda. Yoo, saabu wo le ɲaama, moo bi jee meŋ ye a loŋ ko Gambia bii moo le mu, banta, lonnaa baa le mu, a too bota baake, meŋ i ka a fo ko Sheikh Omar Bun Jeng. Ustaz Omar Bun Jeng, yoo, bituŋ ate fanaŋ be Dabo Kundankoolu le kuŋ, Dabo Kunda duumoo, komiŋ i ye a fo ɲaameŋ. Yoo, kaabiiloolu wooronjaŋ, wo le mu Jaata Kunda ti. Yoo, Jaata Kunda ɲiŋ komiŋ ŋa a fo ɲaameŋ, i ka a fo jee le komiŋ Dabo Kunda santoo to. Dabo Kunda santoo to. Wo tumoo a too mu wo le ti. Bari tumoo meŋ na Jaata Kundankoolu la keebaa ɲiŋ naata, i maŋ a je bii teŋ, ɲiŋ Jaata Kunda kaabiiloo, a la alifaa mu meŋ ti, ŋa a miira niŋ n maŋ ɲina, i ka a fo ɲaameŋ fenke le mu, Mbemba. Mbemba Jaata. Mbemba Mbare, haa, ate le mu i la Jaata Kundankoolu la kaabiila keebaa ti bii. Ate le mu kaabiila keebaa ti bii. Yoo, i maŋ a je. Yoo, so komiŋ wolu la alifaa foloo meŋ naata, a munta wo le siita Dabo Kundankoo ɲiŋ fee, Dabo Kundankoo ɲiŋ meŋ be Dabo Kunda santoo to. I ye a je le. Saayiŋ, baawo ŋa a fo ɲaameŋ wo tumoo niŋ i niŋ moo siita, ali ka ke le komiŋ baa kiliŋ faa kiliŋ saayiŋ. Ate le mu ɲoo taa ti. I ye a je le. Ate le ka ɲoo faasa, ate le ka kuu bee ke. Bari alhamdulillah, Dabo Kundankoo ɲiŋ, a ye komiŋ kaabiiloo kuwo ɲiŋ, a ye a talaa aniŋ Jaata Kundankoolu, a ye a talaa i teema le baabinoo to. Wo le mu i bee kayanta le. Moo maŋ siyaa moo ti. A maŋ ke komiŋ Daaboolu saabanta batu wo ye kuwo bee taa hani. Bari aniŋ Jaata Kundankoo bee kayanta, aniŋ i bee kayanta jee le. Bari i maŋ daa dawo fana, i ɲiŋ fo ɲaameŋ i ko Dabo Kunda santoo to ɲiŋ, i la keebaa ɲiŋ ko, a ko, kaabiiloo ɲiŋ i si a toolaa komiŋ Jaata Kunda la. I ye a loŋ Mandinkoo, komiŋ na keebaa, waati doo bi jee moo ka beteyaa la, beteyaa fo la baŋ, a ka moolu faŋ tambindi a faŋ na. I ye a je le. Yoo, silaŋ, dinkiraa ɲiŋ, saayiŋ i maŋ naa a fo jee ko denke Dabo Kunda santoo to, kaabiiloo ɲiŋ, i ko jee Jaata Kunda kaabiiloo. A munta wo le ye wo fanaŋ saabu. I ye a je le. Wo kaabiiloo ɲiŋ komiŋ ŋa a fo ɲaameŋ, a la moolu melu too bota baa baake, komiŋ lonnaa kunda karoo la, komiŋ Jaata Kunda kaabiiloo ɲiŋ, kaabiiloo ɲiŋ hani bii komiŋ kaabiiloo ɲaatonkayaa ka tara siŋolu to. Waati doo bi a si ke Daabo ti, waati doo bi a ke Jaata ti. Woto a bee teema wo ɲaa. Yoo, so, i la moo la bee kono, meŋ mu lonnaa baa ti, i ka a fo Sheikh Arafan Demba Jaata. Sheikh Afan Demba Jaata, ate mu lonnaa baa ti wo kaabiiloo ɲiŋ kono. Yoo, bii moolu, a be wolu kono komiŋ Sheikh Isa Dabo, ye a loŋ ko bii moolu le mu, wo fanaŋ mu lonnaa baa ti wo kaabiiloo ɲiŋ kono. Niŋ ko Sheikh Issa Dabo ɲolu, wolu bota wo kaabiiloo le kono. Dabo Kunda santoo ɲiŋ, meŋ mu Jaata Kunda ti, wolu bota wo kaabiiloo le to. Konta wolu bo le ɲaama. Yoo, kaabiiloolu woorowulanjaŋ, wo le mu Saawo Kunda ti. Saawo Kundankoolu ŋa a fo komanto i la naaɲaa. Yoo, woto wo le ye a tinna Saawo Kundankoolu ɲinnu, niŋ i ye a juubee komiŋ, ŋa a fo ko kontoŋolu kono, Tuure koolaa, ite le mu number one ti, komiŋ history ye a fo ɲaamiŋ. Ite le mu number one ti, komiŋ ka saabaŋ ka naa Gunjuru jee, Saawo Kunda ɲiŋ. Yoo, aduŋ itelu, dookuulaalu siyaata i kono baake, aniŋ meccitiyolu siyaata i kono baake. Aniŋ kapinta, aniŋ dookuwo fasoŋ jamaa meŋ siyaata, i ye a je le komiŋ, ko ɲiŋ kumoolu mu, komiŋ maamannaa baalu le mu wo ti, kekende baalu siyaata i kono. Baawo wo tumoo, i ye a je komiŋ wo kele waatoo, jamaa jamaa, moolu ka tintiŋ ɲinnu le kaŋ, ɲiŋ moo siifaalu le kaŋ, komiŋ Saawo Kundankoolu misaali fee. Baawo wolu le ka jooraŋ kendoolu dadaa, i ye a je le. Puru ɲiŋ kaŋ komiŋ, because komiŋ tamboolu, yiroo ko le lese, komiŋ niŋ i mu kapintaa ti, i buloo le si la puru a ye beteyaa, i ye a ke tambu kendoo ti. Walla i ye a ke feŋ ti meŋ ye a loŋ komiŋ keloo si ke noo a la. Na nuŋ to moolu ye kellaŋ feŋolu jamaa soto meŋ ye a loŋ ko a siyaata, meŋ ye a loŋ ko komiŋ i fanaŋ taa le mu, n fanaŋ na yaa le mu wo ti. Niŋ a tara nuŋ komiŋ n maŋ tubaaboolu nooma nuŋ, fo n fanaŋ ŋa n na wo feŋolu taa komiŋ ŋa i kutakutandi, komiŋ ŋa i faliŋ, komiŋ ka i silaasindi. Bari komiŋ ko n fanaŋ feŋolu taa la komiŋ ka feŋolu create. Meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tubaaboolu taa. Bari bituŋ jamaa bi jee n na yaa, tubaaboolu ye a tinna komiŋ ŋa n na yaa bula. Duŋ tumoo meŋ tubaaboolu na saabu ŋa n na yaa jamaa bula. Bari bituŋ Saawo Kunda ɲiŋ i la keebaa ɲiŋ ko ŋa a fo ɲaameŋ Mama Talon Saawo ɲiŋ. Yoo, komiŋ kaabiiloo ɲiŋ, ite le mu komiŋ katalaalu siyaata i kono baake. Yoo, aduŋ fanaŋ, kaabiiloo ɲiŋ na moo meŋ too bota baa baake, i siyaata, moo jamaa too bota, bari bituŋ, lonnaa baa meŋ ye a loŋ ko a bi jee, a too bota baake, aduŋ fanaŋ a maarii keta, a keta mansa fanaŋ ti, a keta kele jawaroo ti, wo le mu Manjaŋ Finti. Yoo, sele maaje, wo kontoŋo mu Manjaŋ ti, bari a be kaabiiloo meŋ to, wo mu Saawo Kunda ti. Baawo wolu le ye jiyaa. Saawo le Manjaŋ ye a je. Yoo, silaŋ wo Manjaŋ Finti, wo mu moo ti meŋ too bota baake. Niŋ i ye Saawo Kunda fo doroŋ, ite taa noo la komiŋ, a tara komiŋ i maŋ Manjaŋ fanaŋ, i maŋ Manjaŋ Finti na kumoo fo jee. Yoo, bari niŋ wo nte moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i toolu bota baake, bari bituŋ, a bee te fo noo la. Yoo, kaabiiloolu sayinjaŋ meŋ mu labaŋ ti, sayinjaŋ, wo le mu Jaane Kunda. Jaane Kunda. Niŋ ko mu, itelu mu Saawo Kunda la luntaŋo ti. I ye a loŋ komiŋ Manjaŋ maa fanta. Manjaŋ maŋ, komiŋ ka a fasuŋ kaabiiloo loo. I ye a je le. Bari a niŋ Saawo le denta, wo de keta kiliŋ ti. I ye a je le. Bari bituŋ, Jaane, ate fanaŋ jiyaata Saawolu le kuŋ, bari bituŋ, i la keebaa ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Sheikh Madi Keseŋ Jaane. Ate bota Kawuru le, Kawuru. Kawurunkoo le mu a ti. Ate bota Kawuru le, Kawuru Jaane Kunda, hani bii Jaane Kunda bi jee. I ye a je le. Wo le mu cosaani baa ti, Kawuru jee. Ate bota naŋ wo le to, komiŋ family de warata, moolu taata karoo bee la, doolu taata Senegal, doolu taata Jaara, doolu danta Badibu, doolu danta Kiyaŋ, doolu danta Ɲoomi, doolu naata Kombo kono, doolu be Saabiji, doolu be dulaa, doolu naata kam taa hani fo Gunjuru. Wo ɲiŋ Madi Keseŋ ɲiŋ, Madi Keseŋ ɲiŋ, wo le keta moo ti, ate mu karannaa baa le ti. Ate taata naa continuer ka naa fo Gunjuru. Baawo jamaa jamaa, nuŋ to moolu ɲinnu, jamaa jamaa, lonnaalu jamaa bi jee, i ka Gunjuru kerekere le komiŋ naa jee, i ka jee bayindi. Wo tumoo moolu ka laa baake Gunjuru la. Wo le saabu ate fanaŋ, Gunjuru. Wo tumoo, wo le keta ɲiŋ Madi Keseŋ ɲiŋ ti. Wo le ɲiŋ, wo fanaŋ na dimbaa naata, bari bituŋ wo niŋ ko mu ɲiŋ Gunjuru Jaanewolu. A maŋ ke Jaane bee ti, bari bituŋ komiŋ Jaane Kunda meŋ i ka a fo doo ko, i ka a fo daameŋ la komiŋ ko, a too duŋ, Bunja Kunda bi jee le, i ye a je le, aniŋ Jaane Koto fanaŋ bi jee, komiŋ i la suwolu, i la koridaa baalu, Jaane Koto Kunda bi jee, i ye a je, Bunja Jaane Kunda bi jee, i ye a je le, aniŋ Koridaariŋ bi jee, aniŋ Kenebaariŋ bi jee, wolu bee mu i la suwolu le ti. Yoo, a munta wolu le mu Jaanewolu ti. Wo Jaanewolu ɲinnu, a munta i la lonnaalu Baawo komi lonnaa diŋolu le mu i ti. Yoo, wo saabu la komi ko, lonnaa siyaata i kono baake. Bari kele jawaroo fanaŋ be i kono. Yoo, i la lonnaa la bulu, a be i kono, Faamaa Laŋ Baraka Jaane. Wo le mu Faafansu faamaa ti, Faafansu kiliŋo meŋ be Gunjur jee. Wo le mu faamaa ti. I ye a je le. Wo Faamaa Laŋ Baraka ɲiŋ, ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko, ate, a ye Sheikh Hata faasaa baake. Sheikh Hata faasalaa baalu, a be wolu le kono. Lonnaalu melu ye Sheikh Hata faasaa. Baawo Sheikh Hata, lonnaalu be keeriŋ melu ye a loŋ ko i ye a kele kende faŋ. Bari lonnaalu melu ye a faasaa, ɲiŋ Faamaa Laŋ Baraka ɲiŋ Jaane, ate be wolu le kono. Yoo, so a be wo ɲaama fanaŋ, Gunjur, wo Jaane Kundaa ɲiŋ hani bii, komi kele jawari baa ɲiŋ, i ka a fo ko Bunja Jaane. Bunja Jaane. Wo le mu Bunja Kundaa, Bunja Kundaa ɲiŋ i ye a toolaa keebaa meŋ na. Bunja Jaane, wo mu Kombo Silla la fenkoo ti, komi Kombo Silla la kele jawaroo moo ti, Bunja Jaane ɲiŋ. Wo fanaŋ too bota baake wo kaabiloo ɲiŋ kono. Bii moolu meŋ too bota, meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ too bota wo Jaane Kundaa ɲiŋ, a be wolu kono, Ustaz Sidi Ali Jaane, meŋ ye a loŋ ko, komi niŋ ko mu, ɲiŋ Gunjur Online, ŋa a miira ko moo jamaa le ye a loŋ. Yoo, wo fanaŋ bota wo Jaane Kundaa kiliŋo ɲiŋ ne kono. Yoo, a munta ɲiŋ kaabila naanoolu, ɲiŋ le mu, ɲiŋ kaabila sayolu, ɲiŋ le mu Gunjur la kaabiloo ti. Komi Gunjurunkoolu alifaalu niŋ meŋ diyaamuta i faŋ ye a fo ɲiŋ ɲaameŋ, aniŋ safeerilaa doolu ye a fo ɲaameŋ, bituŋ ɲiŋ ne mu Gunjur la kaabiloo ɲiŋ keeɲaa ti. Saayiŋ ɲiŋ kaabila sayo ɲiŋ, i ka ɲiŋ kontoŋo meŋ bee be Gunjur kono, kontoŋo ɲinnu bee bituŋ, i be talaariŋ ɲiŋ kaabila sayo le teema. I be talaariŋ kaabila sayo le teema. Saayiŋ Manjaŋ be Saawolu le kuŋ, Bojaŋ, Sheikh Hata Bojaŋ ɲolu wolu be Mankundankoolu le kuŋ, i ye a je le, so, i ye a je. Komi i be wo le ɲaama. Ko kontoŋo be talaariŋ ɲoo teema wo le ɲaama. A ka tara komi ali ɲoo, kaabila meŋ ye kontoŋ meŋ jiyaa, wo kontoŋo ɲiŋ a ka tara wo kaabiloo ɲiŋ ne kono. Wo kuwo ɲiŋ na ɲaama. Yes, Suleiman, a baraka baake, a baraka, wo ɲiŋ kileyaata baabaake le. History is good to know, definitely. I ye ɲiŋ miŋ bee fo tentiŋ, moolu be tentu la, n faŋo doomaa bi jaŋ, Ibrahima Jabang be tentu la, Lamin Manjaŋ fanaŋ bi jaŋ. A fa kontaanita baabaake le, baawo a be a la bonsuŋo, a be wo le karaŋ kaŋ, a maŋ miŋ loŋ nuŋ, komi i mu kele jawaroo le ti, i mu Islamic scholar fanaŋ ti, i ye londoo soto diinoo to, bari tooɲaa Manjaŋ fiŋ mu londi tii baa le ti, but not only that, a mu generaloo le ti, bari ate le faŋo ye Kombo Silla tomboŋ puru ka a ke ɲaatonkoo ti, kaatu ate le foloo ye Brikama Bojaŋolu kele, janniŋ Kombo Silla bi naa la. Niŋ time miŋ tuta jee, a maŋ siyaa baabaake, definitely, bari m be miŋ ke la, Sheikh Suleiman, wo le mu, Gunjur, baawo i ye kaabiloolu ɲiŋ muumee bee fo le, n si a fo ko kaabiloo la naanoo muumee bee mu Mature Ture la moolu le ti. You know, wo ate diŋolu la wolu ti, wo le mu Bajonkoolu ti, fo Kode Kunda wolu and all those things. Wolu bee mu ate Usman Mature Ture la dimbaayaalu le ti. N si a fo ko half doo tuwo muumee bee Dabo Kunda, Santo niŋ Duma, you know, although Dakunda, Dumankoolu, wolu niŋ Jatankunda, ka jee kumandi Jatankunda la, n si a fo halfoo bee mu Mesen Dabo la wulu dimbaayaalu le ti. Niŋ i la luntaŋolu, miŋ mu ko Sawo Kundankoolu, wolu Jamme Kundankoolu niŋ Manjaŋ Kundankoolu, wolu bee be wo Sawo Kundankoolu le kono, Jaane Kundankoolu fanaŋ naata naŋ, you know, so ɲiŋ kaabila naa seyo wo le mu Gunjur la kaabiloo ti. Ɲiŋ sii doolu, kontoŋ doolu naata le melt la into it. Pa Mambuna Bojang ko, incredible piece of history coming from Sheikh Suleiman Danjo. Research well done. Tooɲaa, tooɲaa, i ye a kata baabaake le Sheikh Suleiman. Baawo i ye history le kuma jaŋ, anduŋ jamaa le be kooma. Baawo, you know, Gunjuru niŋ Jahankoolu la teema, you know, baawo hani bii m be Sheikh Fode Silla la kuwo le, Ibrahim Fode Silla, m be wo le la kuwo nooma jaŋ. Mais wo futata ɲaamiŋ, fo a futata Sheikh Hata Bojang na, Kaba Fode Kaba wolu la. Ka a yitandi ko Gunjuru, tooɲaa, Sheikh Hata naata le, anduŋ a ye miŋ ke, you know, bari a fanaŋ ye a loota suŋolu le kaŋ miŋ ye a loŋ ko definitely, fo ŋa wolu saata, ŋa naa jiibee Islaamoo bondita daamiŋ. N si a fo Gunjuru faŋo a loota Islaamoo la piila le kaŋ. Baawo Mature misilimi baa le naata, a moori baa le naata, Sheikh Ma, niŋ a la taalibe buŋo, a nana sii Gunjuru. Ate le naata a ye ɲiŋ dondi tuubindi, a ye miŋ ni tara jee, wo le mu Daaboo wolu ti, aniŋ Biyaaroo wolu, n si a fo ko Demba niŋ Saɲaŋ, a ye wolu ti, aniŋ miŋ ni tara jee. Bari wolu bee mu Christian, o paganolu le ti. You know, so Gunjur by its name, baawo Matura le Gunjur too laa. Baawo Gunjur wo mu Islamoo le ti, Gunjur formta Islamoo le to kabiriŋ day one. So Sheikh Hatab naata a ye wo compliment, wo ye a samba another level completely. Anduŋ fo ŋa wolu saata, bari saayiŋ wolu saata la, fo ŋa naa Foday Kabba la, janniŋ ŋa futa Foday Kabba la, ŋa naa Manjang Finda, ŋa naa Sheikh Ibrahim Kombo Sillah la, you know, and komi ŋa a fo ɲaamiŋ Gunjur, Sukuta, aniŋ Tujere niŋ Burufutu, wolu dammaa loŋ misilime saateelu ti nuŋ Kombo. Wo too muumee bee ka taa fo Karang maafaŋo la, wolu bee mu paganolu le ti, n si a fo ko minnu ye a loŋ ko jalambatulaalu loŋ janniŋ tuuboo ye naa. Anduŋ Gunjur n si a fo bii, niŋ n se m buloo wulindi, niŋ misilimeyaa, Kombo misilimeyaa, Gunjur le ye wo saabu, anduŋ a maŋ ke sisi basoo ti, bari m be naa wo fo la le, you know, baawo niŋ n tara nuŋ, people like Manjang Fiŋ wolu niŋ Foday Kabba, Ibrahima Foday Kombo Sillah wolu nte, te nuŋ paganolu le ye a mu Kombo ti, wolu le taa mu jee ti, wolu loŋ mansakeelu ti. Niŋ i ye Gambia faŋo too laata wo mansa Kambi Bojang la waatoo le la, Gambia too laa wolu la, ka naa Bojang jamaa, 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 wo Bojaŋolu, wolu fanaŋ be discourse la le, minnu ye a loŋ ko wolu le taa mu aniŋ Solin Jaata niŋ a la moolu, Jaatakundankoolu, Busumbala niŋ Yundum wolu, minnu ye a loŋ ko i janjanta biriŋ Foday Kombo Sillah ye noo, ka naa Gunjur wolu niŋ feŋolu to. So ɲiŋ story is so important puru ŋa i loŋ, you know, ŋa a loŋ n na story builta miŋ kaŋ. Aniŋ ɲiŋ Kombo Sillah kiliŋo, wo le niŋ tubaaboolu fanaŋ keleta. Aniŋ Angaleelu keleta le, aniŋ Faransoolu keleta, ka saayiŋ, baawo i maŋ happy a la Islam keloo la, aniŋ a la jihadoo a be miŋ na. So fo ŋa ɲinnu bee loŋ, ŋa a loŋ ko, baawo niŋ i ye history book doolu karaŋ, doolu ka a fo i ye le ko biriŋ colonial masters wolu naata doroŋ, ŋa m buloo le wulindi ko i ye ali n taa, miŋ diyaata n ye ali ye wo ke. Bari wo maŋ ke tooɲaa ti, moolu keleta, i ye i kele le, i naata ɲiniŋ, i naata i noo, baawo itolu ye jooraŋolu soto minnu ye a loŋ ko i maŋ wo jooraŋolu soto. Yes, bari janniŋ m bi taa la, m be a daŋ na wo le to, definitely, wo le mu Gunjurunkoolu, o Mature, a la dimbayaalu niŋ Jaahankoolu la relationship o, miŋ ye a saabu Sheikh Foday Ibrahim Kombo Sillah taata Jaahankoolu yaa karaŋo la. Domandiŋ fo n ye wo to, niŋ m bota, niŋ ŋa wo baŋ, n si a daŋ wo to, n si a kumaasi Sheikh Foday Sillah la wuluuɲaa la, aniŋ a dindiŋyaa keta ɲaamiŋ, aniŋ a baa mu jamaa le ti, you know, n si wo kumaasi next weekend, o niŋ ŋa waatoo soto waatoo miŋ na. Bari moolu be kontoŋ na Amadou Touré a ka, you know, a ka ɲiŋ bukoo, a be korontoriŋ ne puru bukoo ye finti puru a si a loŋ, you know, Sunkari Jaata ko, may Allah give both of you health, you know, wo be duwaa la n ye. Lamin Manjang ko, we can't get tired of learning this important history about Gunjur. Keep it up, brother Suleiman Danjo, coming often please, you know, come often please. So Suleiman, ɲiŋ be moolu nafaa kaŋ baa, baa, baake le, anduŋ definitely ɲiŋ bukoo niŋ a fintita waati wo waati doroŋ, moolu be korontoriŋ ne, i si a miira, you know, moolu be hungry liŋ ne puru ka bukoo ɲiŋ karaŋ. Bari yoo, ŋa Gunjurunkoolu, o Mature la dimbayaalu niŋ Jaahankoolu, ŋa wo story fo, fo a si futa Ibrahima la Kombo Sillah, a too keta Kombo Sillah ti ɲaadii le. I si domandiŋ fo n ye wo to. Yoo, Mister Janneh, a baraka baake. Komi Jaakankoolu niŋ Tuure, janniŋ m be feŋ fo la wolu la kuwo to, feŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Komi baawo Gunjuru saatoo la foomuɲaa ŋa a fo le, ŋa Gunjuru kaabiiloolu bee fo, m pareeta. Saayiŋ Gunjuru, komi siyolu mennu be Gunjuru, Gunjuru muŋ siolu le bi jee. I be a tara la Gunjuru siyolu mennu bi jee, siyo meŋ siyaata baa baake, wo le mu Mandinkoo ti. Mandinkoo siyaata siyo bee ti Gunjuru kono. Woto Gunjuru mu Mandinka saatoo le ti. Yoo, wo koolaa, Mandinkoo koolaa, Joolaa, siyaa, Joolaa. Baawo jamaa bi jee, bii Gunjuru ka Mandinkaŋo fo, bari i maŋ ke Mandinkoo ti de. I ka tara komi Joolaa le mu i ti, Joolaa le mu i ti. So Mandinkoo koolaa bii Gunjuru siyaa, Joolaa le mu. I ye a je le. Yoo, saayiŋ, Joolaa koolaa siyaa, so fuloo be wo to, fuloo. I ye a je le. Bituŋ Seereeroo niŋ Suruwaalu, bituŋ wolu jaka, niŋ kuŋ saayiŋ wolu keta kiliŋ ti saayiŋ. I ye a je le. So niŋ kuŋ wolu be wolu nooma. So, Karoninkoolu, bii Karoninkoolu le faŋ lafita siyaa la komi Bayinunkoolu ti. Bayinunkoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le faŋ mu Suŋ ti. Hani Karoninkoolu le siyaata wolu ti bii Gunjuru. Baawo Gunjuru, hani bii Karoninkoolu be siyaariŋ jee le. Yoo, wo koolaa Manjaakoolu be wolu nooma. Puru wo koolaa Sarakulloolu fanaŋ be wolu nooma. Puru wo niŋ sii toomaalu meŋ ye a loŋ komi i si faŋo kotenke. Bari ŋa ɲiŋ melu fo, ɲiŋ le mu siyo ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i futata Gunjuru, i ye waati ke jee komi ŋa ɲiŋ melu bee too fo teŋ komi fo i si ɲiŋ je. Haa, fo i si ɲiŋ je. Ɲiŋ le mu Gunjuru ti bii teŋ, bii teŋ. Bari saatewo ɲiŋ mu Mandinka saatewo le ti, biriŋ cuku fo bii. Yoo, saayiŋ niŋ n bota wo to saayiŋ, komi, Saayiŋ naata komeŋ jee mu Mandinka saatewo le ti. I ka muŋ kaŋ ne fo? Woto Mandinka kaŋo ko le fo. Bari i ka Mandinka kaŋo fanaŋ jamaa le fo? Kombo Mandinka kaŋo ko le fo. Baawo ɲiŋ dulaa niŋ i ye a je n be ɲiŋ fo la, komi nte be diyaamu kaŋ, nte ŋa n na dindiyaa bee ke Kunjuru fo bii. Bari hani bii Kombo diyaamoo, Kombonkoolu la diyaamu ɲaa nte maŋ a taa noo. Nte hani bii n na bolonkono diyaamoo, n na bolonkono diyaamoo be n bulu. Yoo, so, nte bolonkononkoolu, n ka Kombonkoolu la diyaamu ɲaa, n ka a loŋ ko ɲiŋ mu Kombo diyaamu ɲaa le ti. So, Kombonkoolu fanaŋ ka a loŋ ko ɲiŋ mu bolonkono diyaamu ɲaa le ti. So, Gunjuru kaŋo meŋ ka fo jee, wo le mu Mandinka kaŋo ti, meŋ mu Kombonkoolu la Mandinka kaŋo ti. Wo le ka fo Gunjuru kono. Yoo, komi i ye daameŋ ɲininkaa meŋ mu Jaakankoolu niŋ Tuureolu teemoo. I ye a loŋ Jaakankoolu, ŋa a fo komanto, itelu mu moo ti mennu ye a loŋ ko i meeta baake, i kotota baake, londoo bundaa, Isilaamoo londoo bundaa la, aniŋ diinoo bundaa ɲiŋ na. Itelu mu woto mee Jaakankoolu. Bari, muŋ ne ye wo saabu, because Jaakankoolu niŋ siyo bi jee, siyo meŋ ye a loŋ ko wo mu sii kotoriŋ baa le ti Isilaamoo kono West Africa. Wo siyo ɲiŋ wo le mu muŋ ti, wo le mu Sarakuloolu ti. Sarakuloolu, itelu, Sarakuloolu, itelu, komi safeerilaa foloolu, doolu ka a je komi ko Sarakuloo faŋo niŋ Mandinkoo, komi lasiloo be i teema. Safeerilaa foloolu ka wo fo le. Yoo, bari butuŋ, i si a fo ɲaa wo ɲaandiŋ, bari n bi taa ŋa a loŋ komi Jaakankoo, a be Mandinkoo niŋ Sarakuloolu teema. Mandinkoo niŋ Sarakuloo, a be wolu teema. Jaakankoo mu wolu ti. Yoo, Sarakuloolu wolu le ye Mandinkoolu tuubindi. Sarakuloolu itelu le Mandinkoolu tuubindi cosaanoo to. I ye a je. Saayiŋ, Jaakankoolu, mais Sarakuloolu mennu ye a loŋ ko i niŋ Mandinkoolu ɲaamita baake, safeerilaa doolu ka a fo ko wolu le keta Jaakankoolu ti. Komi i la kaŋ ɲiŋ, a keta, i ye Mandinka kaŋo soto bari komi Jaakankoolu la kaŋo be siyaa a kono, moyi, komi Sarakuloolu la kaŋo be siyaa a kono baake. Bi maanaa Jaakan kaŋ, Mandinka kaŋ no, bari butuŋ komi Sarakuloolu la kaŋ ɲiŋ, wo be siyaa a kono baake. Aniŋ fooriɲaa, hani harafoolu faŋ, harafoolu. I maŋ a je komanto n ka a fo ko ga, ga. Mandinkoolu ko kodoo. Bari Sarakuloolu, bari komi Jaakankoolu ko godoo. I ye a je. So, go ɲiŋ, ga, wo harafoo ɲiŋ, Mandinkoolu maŋ a soto. Saayiŋ ne Mandinkoolu ka a fo, bari a maŋ ke Mandinkoolu la harafoo ti. Bari Jaakankoolu niŋ Sarakuloolu, wolu la harafoo le mu ga ti, ga. I ye a je. So, komi Jaakankoolu niŋ Sarakuloolu itelu le mu kiliŋ ti. Bari butuŋ, niŋ i maarii, i maŋ ɲiŋ doroŋ fahaamu noo. Misaali kiliŋ bi jee meŋ ye a loŋ ko n be wo fanaŋ fo la, wo pour komi i ye a fahaamu baake. Jaakankoolu la alifaalu, i la alifaa baa, i ka a fo ko i bota meŋ bala, i ka a fo a ye ko Ash-Sheikh, lonnaa baa loŋ, i ka a fo a ye ko miŋ Sheikh Muhammad Salim Suware. Sheikh Muhammad Salim Suware. Suware kontoŋ Jaakankoolu le ti, Suware. Bari, wo Suware ɲiŋ, i ye a jiibee i be a tara la komi Suware faŋ kumakaŋ. Kalimoo ɲiŋ Suware. Muŋ kaŋ ne mu? Muŋ kaŋ ne mu? Kalimoo ɲiŋ mu Sarakulee kaŋo ti. Niŋ Sarakuloo be sii la saayiŋ, a ɲininkaa a fo muŋ ne mu Suware ti. A be a fo la i ye ko wo mu suu waarewo, suwo waarewo, komi waarewo, komi fenkoo le mu wo ti, komi a la balajaatoo ɲiŋ na koolaa façon doo le mu wo ti. Waarewo. Waarewo. So, keebaa ɲiŋ komi a fanaŋ mu lonnaa baa le ti, aduŋ fanaŋ a jihadoo ke, woto fo a la suwo, a ka sii meŋ kaŋ, fo wo le mu wo koolaa siifaa ti, bituŋ i ka a fo ko Suware ti wo, i ko Suware, ka Mohamed Lamin Suware. I ye a je, walla fo muŋ ne ye a saabu, bari bituŋ, ate konto keta wo le ti, wo Suware. Bari a la dimbaayaalu, a la family moolu, aniŋ wolu le bota naŋ Masina. Masina, Mali jana. Ka bo naŋ woto, ka naa sii tundoo, ka tundoo meŋ ko Bundu, astafura, ka tundoo meŋ ko Bambuku. Wo Bambuku ɲiŋ, a la fenkoo bi jee, komi a ye saatee baa loo jee ka a meŋ komi Jaaxa. I ye a je. So Jaaxa ɲiŋ, bituŋ, niŋ ko Jaaxankoo, a bota ɲiŋ ne bala. Niŋ ko Jaaxankoo, wo le mu moo meŋ bota Jaaxa saatewo to. I ko niŋ i ko Mandinkoo, meŋ bota Mandiŋ. Jaakankoo, wo le meŋ bota Jaaka saatewo to. Yoo, saayiŋ wo Jaaka, doolu ko Jaaka, doolu ko Jaaha, doolu ko Jaaha, doolu ko Jaaka. Yoo, i maŋ a je Mandinkoolu ka a fo Jaakankoo, i ka a fo Jaakankoo. Wo maŋ ga soto, ga harafoo Mandinkoo maŋ a soto. Wo le ye a ke i ka a fo Jaakankoo. Bari sii doolu ka a fo ko Jaakankoo, Jaakankoo, wala Jaahankoo. I ye a je. Bari bituŋ jaa ɲiŋ faŋo, keebaa ɲaato la meŋ, wo lemu Jaaha, ha, ha lemu ha. I ye a loŋ, komi Arabu kaŋo mu wo ti. Komi Jaaha, wo lemu komi, i ka a fo ɲaadii, komi buuɲaa niŋ horomoo. Horomoo. Ate komi aljaaha, komi moo meŋ ye a loŋ komi dinkiraa horomariŋo. I ye a je. Wo a ye dinkiraa ɲiŋ tooɲaa wo le la. Yoo, saayiŋ, wo keebaa dimbaayaalu, i be a tara la komi moolu be i kono mennu kontoŋo mu Fofana ti. Moolu be i kono mennu Daraame ti. Moolu be i kono mennu kontoŋo mu Kure ti. Doolu bi jee mu Silla ti. Aniŋ Sumare, bituŋ wo ye taa. I ka ɲiŋ Sarakule kontoŋo meŋ bee maa, aniŋ Jaakan kontoŋo. I ka a tara komi ko Jaakankoo niŋ Sarakuloolu, i denta kontoŋo meŋ na siyaata baake. Silla, wo niŋ Fofana, wo niŋ Daraame. I siyaata baake, meŋ ye a loŋ ko Jaakankoo niŋ Sarakuloo, i be denda la. Wo bee ka a tandi komi ko ɲiŋ moolu ɲiŋ mu kiliŋ ne ti lasiloo to. Bari bituŋ saayiŋ, Sarakuloo meŋ niŋ Mandinkoo nakita baake, wo le keta Jaakankoo ti. Bari silaŋ, Tuure kundankoolu meŋ be Gunjuru, i niŋ ɲiŋ la ɲoo soto, wo le keta Gunjuru saatewo ti. Meŋ be Fuuta, komi Fuuta. Wo Gunjuru, lonnaa saatee baa lemu, komi ŋa a fo ɲaameŋ, hani Araaboolu faŋ la kitaaboo kono, komi i ye Gunjuru, wo Gunjuru kotoo ɲiŋ, wo Gunjuru foloo foloo ɲiŋ, i ye a kuwo kacaa jee. Ŋa kitaabu jamaa jiibee meŋ ye a loŋ ko Araaboolu la kitaaboolu, bari hani Muritaninkoolu faŋ ko, i ko Gunjuru Kiliko, komi niŋ komi tili taa mu jee. Komi Muritaninkoolu ka jee Kiliko, jee Muritani le kono, Muritani. Komi nuŋ to Muritani. I ye a je le. So, baawo Fuuta faŋ dinkiraa jamaa le meŋ ye a loŋ ko Muritaninkoolu ka a je komi ko jee, ko a be Muritani le ti. I ye a je le. So, wo Gunjuru ɲiŋ lonnaa saatee baa lemu, wo Mohamed Lamine Suware, a la dimbaayaalu mennu mu Sarakuloo niŋ Jaakankoolu ti, wolu le ye wo dulaa ɲiŋ foom, i ka a fo komi Daraamelu, Daraame kontoŋo, i ko wolu le ye jee, komi jee foom. Wo le ye a tinna, komi jihadilaa baa doo bi jee, i ka a fo a ye ko Mohamed Lamine Daraame. A ye jihadoo ke biriŋ wo dulaa to, Bundu. Wo ye naa fo ntelu la boloŋ kono, Wulli. Ka naa fo Ɲaani, ka naa fo Ɲaani. I ye a fo Ɲaani, komi i ye a fo Ɲaani le. I ye a je le. So, i be a je komi Ɲaani Kuntiŋ, Kuntiŋ Maafanna. So, wolu bee niŋ wolu ye ɲoo maa le, komi i ye ɲoo soto le. Yoo, bari bituŋ wo keebaa mu Sarakuloolu le ti. I ye a je le. So, wo bota wo saatewo meŋ to, meŋ mu Gunjuru ti, Fuuta. Wo Gunjuru kiliŋo ɲiŋ, ɲiŋ Maamu Toora ɲiŋ, Maatoora Tuure, a bota wo le to. I ye a je le. Wo le ye a tinna a ye ɲiŋ kombo Gunjuru too la, wo Gunjuru la. Moolu mennu ka a fo ko Gunjuru too, lasiloo meŋ doroŋ komi Tunjuru, Tunjuru budi ye a faliŋ ka Gunjuru ti. Wo i ka a loŋ ko kumoo ɲiŋ maŋ tiliŋ baake wo ɲaa. Wo le komi taa Badibu, Badibu i be a tara la komi saatewo bi jee meŋ too mu Gunjuru ti. Saayiŋ fo i ye tuŋo meŋ juru Gunjuru, fo i ye wo kiliŋo juru komi Badibu faŋ. Saayiŋ i be ke la saabe jinkoo ti de, saayiŋ i be ke la saabe jinkoo ti de. Kana, ŋa damma tooyaa too la, bari janniŋ n bi taa la, i ye Silla fo, n be Fakuru Silla fo la, a fanaŋ bi jaŋ, a ko interesting, a ko well thorough research, wo lemu i la research ɲiŋ, a dipta baake le, i ye dookuu baa le ke, Fakuru m be a fanaŋ tentu la Silla kundankoolu. Yes, continue, kana ke saabe jinkoo ti, ŋa dantu Mature la Gunjuru too la doroŋ, kana wo tuntewo fo jee. Hani nte hani la ŋa Gunjuru tooɲee, baawo komi n karamoo kundaa loŋ, parce que ɲaa wo ɲaa ke karamoo. Haa. Yoo, bari silaŋ butuŋ, saayiŋ Jaakankoolu ɲinnu, komi baawo Maatoora bota saatewo meŋ to, saatewo ɲiŋ Jaakankoolu le semboo soto jee aniŋ Sarakuloolu. Wo le ye a saabu komi ko Gunjuru Tuure kundankoolu nuŋ to, m maŋ a fo bii de, nuŋ to Gunjuru Tuurewolu, i niŋ wo moolu ye ɲoo maa baake, i niŋ Jaakankoolu ye ɲoo maa baake. Wo le ye a tinna, saayiŋ Foode Kaba Tuure. Meŋ mu Kombo Silla fandimmaa ti, Kombo Silla fandimmaa ɲiŋ. Meŋ foloo foloo ye Gunjuru independent. Baawo wo le ye Gunjuru independent ka bo ka bo Birikimankoolu bulu. I ye a je le. Wo le ye Gunjur independent. Biriŋ 1840. Biriŋ 1840, Gunjur independent. I ye a je le. So, wo Foday Kaba ɲiŋ, Foday Kaba Touray. Foday too ɲiŋ, n si a fo komeŋ, wo mu bee too le ti. Bari Kaba juubee, Kaba mu Jaŋankoolu le feŋo ti, aniŋ Sarakuloolu. I ye a je le. Kaba mu wo le ti. Bi maanaa i ye a too laa keebaa meŋ na, wo le mu Kaba ti. Bari i ka a fo ate fanaŋ ye komeŋ Foday Kaba. I ye a je le. A booɲaa Kombo Silla fanaŋ juubee. Moo bee ye a loŋ meŋ na wo le mu Kombo Silla. Moolu ka a miira komeŋ Fa Kontoŋ faŋ mu Silla ti. Bari a maŋ ke Silla ti. So Silla duŋ mu Jaxankoolu ti. Yoo, so, muŋ ne ye a saabu, baawo, komeŋ a munta a fandimmaa meŋ mu Foday Kaba ti. Biriŋ tumoo meŋ Kombo Silla faa banta, i ka a fo ɲaameŋ. So a fandimmaa ɲiŋ ye a kii ka taa Casamance. Saatewo, ka a fo saatewo meŋ ko Dasilaame. Pakaaw Dasilaame. Keebaa bi jee, ka a fo keebaa meŋ ko Ibrahima Silla Ba. Ibrahima Silla Ba. Wo fanaŋ ye a jihadoo ke baake Casamance. Casamance Karununkoolu, wo le ye jamaa tuubindi. I ye a loŋ Kombo Bayinunkoolu, Maatora, niŋ ko Maatora naa le kono, wo doolu tuubita, aniŋ Daaboolu. Amma Casamance Karununkoolu, ɲiŋ Silla Ba ɲiŋ, meŋ mu Ibrahima Silla ti, Ibrahima Silla Ba. Wo le ye wolu jamaa tuubindi, a ye jihadoo ke jee baake. So, wo Ibrahima Silla Ba ɲiŋ, Jaxankoolu tarata baake nuŋ, Seeko, feŋ bi jaŋ meŋ kummaata baake. Jaxankoolu tarata nuŋ, i ye a loŋ, moo wo moo benta temboo to komeŋ siyo karoo la. I be a je la komeŋ, i si a fo komeŋ ko i ye a kuwo seedeyaa le. Hani ɲaa la baŋ a ka ke. I ka a je komeŋ Jaxanka lonnaa, walla taaliboo, a ka bo a la saatewo to. A ka taa yaayoo la. A ka taa komeŋ saatewo meŋ ye a loŋ komeŋ i la taaliboolu bi jee, ka taa jee komeŋ ka i je. I ye a je. Ɲiŋ ɲaa la baŋ na, a kuwo falinta, a keta ɲaa doo ma meŋ ye a loŋ komeŋ tumandoo a maŋ moo doolu ɲaaboo ke ɲaa doo ma. Amma nuŋ to a maŋ tara wo ɲaama de. Nuŋ to niŋ i ye moo karandi, i ye i bula, i sayita, i buka i tu jee de. Waati niŋ waati i ka funti i kaŋ ne. Niŋ i ye a tara i be koleyaa kono, i ye i maakoyi, puru i ye ke nuŋ feŋ ti. Niŋ i ye a tara fanaŋ komeŋ i be ke kundiŋ, alhamdulillah, bituŋ i si i sembentoyandi. Bari komeŋ puru ɲiŋ kaŋo la komeŋ ali teemoo baadiŋyaa ɲiŋ kana kuntu, hani saayiŋ ali la kuwo si tara ɲoo bulu. I ye a je le, i tarata wo le ɲaama wo tumoo. So ɲiŋ Silla Ba ɲiŋ, a ka bayiŋ bayiŋo ke ka bo Casamance ka naa fo Gambia, Gambia daaŋo. Dinkiraa meŋ a taaliboolu bi jee. So Gunjur a taaliboolu bi jee, mennu mu Kombo Silla faamaa ɲolu ti. So a ka jiyaa Kombo Silla faamaayaa Gunjur jee. I ye a je le. So bituŋ ate la wo jiyaa kono jee doo bi jee, wo niŋ Kombo Silla la wuluwo keta kiliŋ ti, a wuluuta. So bituŋ niŋ ko be ɲiŋ, i ye a too laa, i ka a ko Ibrahima Silla. I ye a too laa Ibrahima Silla la. Keebaa ɲiŋ, Casamance keebaa ɲiŋ Ibrahima Silla, Jaxankoo ɲiŋ. So i ye Kombo Silla fanaŋ too laa Ibrahima Silla. Bari silaŋ bituŋ, a too naata naa faliŋ, komeŋ ka ke Kombo Silla ti, because wo dulaa miŋ naa ɲaato, inshallah. Bari bituŋ, puru ka a loŋ komeŋ ko keebaa ɲiŋ, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ komeŋ a la taaliboolu le be Gunjur. Bari a naata ka naa Kaba, Foday Kaba, a la Kaba too ɲiŋ, a soto Jaxankoolu le la. So Kombo Silla, a la Silla kontoo ɲiŋ, a soto Jaxankoolu le la. So komeŋ i teemoo ɲiŋ, a bambanta baake nuŋ, komeŋ nuŋ komeŋ i bo le ɲaama. Nge, ke, Sheikh Suleiman, m be a daŋ na jaŋ ne to, wallahi, story be diyaariŋ, m maŋ lafi a ye kuntu, bari suwo be kuu kaŋ ne, definitely, alitolu la jee faŋo suwo kuuta baake le silaŋ, ɲiŋ story jamaa baa le bi jee, baawo m bi naa Foday Silla la kumoo fo la, m bi taa Manjanfinda kumoo fo la, m bi naa Sitakala Jammeh la kumoo fo la, Sitakala Jammeh la kumoo fo la, m bi naa Ɲonko Daabo la kumoo fo la, m bi naa Lansona Daabo la kumoo fo la. Fo janniŋ m be futa la Sheikh Hata Bojang na, m bi naa Sabejinkoolu niŋ Kombo Sabeji, Kombo Sabeji bondita Kombo bulu ɲaadii le. A taata tubaaboolu bulu. Gunjurunkoolu ye wo keloo ke ɲaadii le, puru ka Sabeji kele bondi jee, you know, Gunjurunkoolu ye Islaamoo spread ɲaadii le. Aniŋ i ye Jaata wolu niŋ Bojang Sankarankoolu, minnu taa mu Kombo ti, i ye wolu noo ɲaadii le. Fo janniŋ m be futa la Hata Bojang na. Bojang miŋ faŋo bota wo Sankaranka kiliŋolu bala. Anduŋ wo Sankaranka kiliŋolu mu paganoolu le ti. Wo ye miiroo sii le, baawo bii moo si ke paganoo ti, sooma ye ke woliyoo ti. You know, so, bari miŋ fanaŋ faŋ kummaayaata Sheikh Danjo, ɲiŋ Keseŋ Jaane wolu, ɲiŋ Bunja Jaane wolu, ɲiŋ Lansona, ɲiŋ Meseŋ Jaane wolu, ɲiŋ Foday Kaba wolu, niŋ Foday Silla wolu, niŋ fenkoolu. Ɲinnu mu toolu le ti miŋ ye a loŋ ko, to na moolu, Koto bii niŋ ko, doo bi jee niŋ i ko moo ye faŋo, n diŋo too mu kaari le ti, puru i ye a kulli, a ka a fo n maŋ taa, n te soŋ na a kulli la, a maŋ ke misilime too ti. Bari niŋ a tara ntolu ka ntolu laa tali kotowolu niŋ tali jiiwolu la. Bari i ka tara Araaboolu fanaŋ ye i too laa beeyaŋolu niŋ konkoolu niŋ saalu niŋ feŋolu le la. Bari n ko wolu toolu mu too kendoolu le ti, ntolu la wo toolu miŋ ye a loŋ ko m bi jaŋ, wolu maŋ ke too kendoolu ti. Ŋa a miira wo maŋ ke n na topic ti, bari ŋa wo suutee la ɲiŋ kono baake le. Baawo some of ɲiŋ mu kee kende baalu le ti minnu ye a loŋ ko i ye dookuwolu niŋ feŋolu ke. Bii niŋ i ko i be i too laa la, i ye i toolu bee bondi jee. Bari i ye i too laa Araaboo la miŋ ye a too laa saa la. You know, anduŋ i ko wo le too mu too ti miŋ ye a loŋ ko ɲanta wo too le taa la. Wo maneeta fele. Bari n niŋ Sidi Ali be wo siifaa le kacaa la, m be wo refer la to Sidi Ali le. Bari m be tentu la, m be jayi la. Wallahi, ɲiŋ story need to be tell. You know, moolu, they are pleading for you, puru ŋa tariyaa ye bukoo ɲiŋ dadaa, niŋ bukoo dadaata i si a je ŋa a janjandi, wo be beteyaa la baake le. Bari m be tentu la, m be n na lamoyilaalu tentu la. M be boloo see la, time-o taata domandiŋ, you know, aniŋ n na device taata on and off, minnu fanaŋ be ɲiŋ masiŋo kooma, Abubakar Jammeh, aniŋ Lamin Jammeh, n faŋo la boss, m be wolu fanaŋ kontoŋ na, m be tentu la, m be jayi la, hopefully, niŋ ŋa time-o soto next week, m be ɲiŋ story le continue la de. Sheikh Suleiman Danjo, i ye research miŋ ke, moo bee ɲanta buloo kosi la le, saayiŋ ŋa i taa bolombaa kono moolu bulu le, m be i sindi la Gunjur le, niŋ i seeta, niŋ i bondita Madina. You know, i ye sii jee, baawo ntolu le karandi, komi jahankoolu be ka futa i la moolu la ɲaamiŋ, ntolu fanaŋ be i karandi la le, ŋa i muta muta la, waati wo waati n ka i jiibee, ka i jiibee, puru i ye sii Gunjur. Gunjurunkoolu, ŋa wo le ke buŋ na, ŋa wo le ke moo jamaa la, ite fanaŋ bi naa la le, so niŋ a diyaata Ala ye, a baraka baake, m be moolu bee tentu la, m be i jayi la, Ala baraka, Ala kibaaroo la, see. Yeah. Ethnic Aisles, Ethnic Aisles, ethnicaisles.com. Kooku Ethnic Aisles, di gan bu bees. Ethnic Aisles, di website bu bees, di boutique si biir internet. Ku leen ko isil di Kadi Jabang, jëmale ko si askani ak mbokki Sénégambia ak tundu Afrika. Ethnic Aisles amal nañ leen bépp xeeti bagaas yu demee ni ki si yére ak piisu rafet, bagaas si lekka yu amul façon. Boole si nag, Ethnic Aisles na fàttewuñ suñu jigéen ñi, amal na ay takkaay yu rafet a rafet yoo xam ne bari qualité la def. Ethnic Aisles di leen yëgal ne am nañ delivery service sa Gambia. Di leen yóbbu seen bagaas ba sa bunti kër. Ñu koy wooyee door to door service si anam bu wóor te doo si sonn. Waaw, kooku Ethnic Aisles. Ba tey Ethnic Aisles nee na pour jokkoo ak ñoom, dem leen si www.ethnicaisles.com. Ethnic Aisles, bu ngeen bëggee xam lu wóor, jokkoo leen ak suñu liggéeykatu xarañ yi, ñu tontu leen si nu mu gën a gaawee. Ethnic Aisles. Ethnic Aisles, Ethnic Aisles, ethnicaisles.com. Ethnic Aisles is a newly launched online store brought to you by Kadi Jabang to the Senegambian African community. Ethnic Aisles will sell all your ethnic products at a reasonable price, just under one click. Visit our friendly online site where you can buy products from clothing, groceries, fashion accessories, African and Caribbean food, all under one roof. Ethnic Aisles is also providing a door-to-door delivery service to your families in the Gambia. Tell your friends and families back home, Ethnic Aisles is here for easy and hassle-free shopping on www.ethnicaisles.com. Any information, contact our friendly admin. We're here to help. Ethnic Aisles is our own.